Gott kvöld, það Rauðaborðið sem tekur hér við. Ég heiti Marja Lilja og verð hér með ykkur ásamt góðum gestum og samstarfsmönnum í kvöld. Í lok þáttar kemur Jóhannes Óli Sveinsson sem kjörinn hefur verið nýr formaður ungra jafnaðarmanna og ræðir við Björn Þorláksson. Þá fáum við til okkar náttúruverndarsinna þau Sigrúnu Perlu Gísladóttur, Valgerði Árnadóttur, Stefán Jón Hafstein og Snjólugu Árnadóttur, en þau eru öll í forsværi fyrir náttúruna með einhverjum hætti og mæta hingað á degi náttúruverndar sem jafnframt afmælisdagur Ómars Ragnarssonar til hamingju með daginn Ómar og náttúran. Þá var jafnframt að loknu náttúruspjallinu frumsýnt í sjónvarpi hér á samstöðunni myndband sem unnið var sérstaklega til kynningar á verkefni sem að þessir náttúruverndahópar fara fyrir og heitir 30 fyrir 30 en unnið að stækkun verndunar hafsvæðis 30% fyrir 2030. Halldóra R. Guðmundsdóttir forstöðukona Konukots ræðir við mig, Marju Lilju, kæru sem barst byggingafulltrúa Reykjavíkur frá líftæknifyrirtæki vegna fyrirhugaðar opnunar Konukots á nýjum stað í Ármúla. Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor, fer yfir í samtali við Gunnar Smára áherslur þingmannahóps öryggistefnu Íslands og klofning innan NATO. En við byrjum hér þáttinn á Birni Leví Gunnarsinni, Pírata, sem að mæti til Björns Þorlákssonar og ræðir kosti seðlabankastjóra í stöðunni sem nú komin upp í Seðlabankanum. Getur ástarsamband embættismanns varða hagsmuni heilla þjóðar? Við fáum svörum við því hér rétt á eftir, en fyrst auglýsingar. Húnavellir gistihús, gisting og tjaldstæði á góðu verði, morgunmatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgangað öllu sem tilheyrir gistihúsi. Ef þú átt ekki tjald eða svefnpoka þá höfum við það á staðnum. Upplýsingar í símum 848 7012 og 861 2319. Tölvupóstur hunavellir@hunavellir.is. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Það er stundum sagt að umræða hagsmuna árekstra sé öðruvísi í þessu landi okkar heldur en víða í kringum okkur. Það eru tengsl, það er fámennisvandi, nálægðarvandi, en það er líka einhvers konar viðhorf sem að manni sýnist að sé sumpart á skjön við það sem að tíðkast í nágrannaþjóðum sem við berum okkur sama við. Eitt nýlegt dæmi frétt sem Heimildin flutti síðastliðinn föstudag af því sem að virkar í augum og eyrum leikmanns sem augljós hagsmuna árekstur. Það er svona helst einhverjir stjórnsýslufræðingar og svona róttækir menn sem að hafa fjallað þetta í fjölmiðlum, skrifa greinar. Einar Steingrímsson skrifaði í gær grein undir fyrirsögninni Seðlabankastjóri rannsakar sjálfan sig. Og þetta jú málið sem við ætlum að ræða aðeins í dag. Það staða Ásgeirs Jónssonar seðlabankastjóra sem verður skotin í manneskju sem stýrir fjárfestingasjóði og fjármálaeftirlitið hefur eftirlit með starfsemi slíkra sjóða eins og Einar bendir á meðal annars til að minnka líkur á markaðsmisnotkun svo sem misnotkun innherjaupplýsinga. Fjármálaeftirlitið heyrir undir Seðlabankann, æðsti yfirmaður bankans bankastjórinn og bankastjórinn sem sagt eins og ég nefndi áðan unnusti þessarar konu. Þetta þykir mörgum óþægilegt að ræða hér í fámenninu. En það til dæmis að bankinn sé sjálfur að hafa ekki einhver önnur stofnun eða aðrir aðilar verið fengnir til þess að meta það þegar framkom áhyggjur af því að kannski þyrfti að skoða þetta eitthvað að það eftirlit hafi átt sér stað innan bankans en ekki utan hans. Það eitt af því sem að manni finnst svolítið sérstakt og þannig að þetta siðferðislegt álitaefni í öllu falli, kannski þetta eitthvað stærra.
sem flestir fjölmiðlar þegja og hingaði komin Björn Leví Gunnarsson sem hefur margoft flutt þingræður og haft hátt hagsmunaárekstra og siðferði. Vertu velkomin. Takk fyrir. Ef við kannski bara byrjum aðeins, ef við gefum okkur að þessi inngangur sem flutti, hann dugi áhorfendum og hlustendum. En bara aðeins þetta sem ég nefndi, ertu sammála því að þetta mál hafi vakið minni kannski frétta hvað maður að segja, minni athygli í fréttum heldur en ætti að vera? Já, því að þarna tímalaust tekin ákvörðun að það sé hagsmunaárekstur. Og hagsmunaáreksturinn rannsakaður og hvernig komist að því að hann hafi ekki gerst neitt sem að leiddi til einhverjar óeðlilegar niðurstöðu eða hvað því líkt. Vandinn að hagsmunaáreksturinn enn í gangi og núna og á morgun, svo lengi sem að hann til staðar, þá vandi sem að hagsmunaárekstur býr til staðar á sama tíma. Þannig að það þarf að vera stöðugur rannsókn í gangi, en vandinn við hagsmunaárekstra einmitt að það ákveðin öfug sönnunarbyrði. Já. Þeir sem að standa í hagsmunaárekstrunum þurfa að sýna fram á að þeir geti ómögulega orðið. Þeir þurfa að sanna sakleysi sitt frekar heldur en að það þurfa að sýna fram á sekt þeirra. Og það eðli hagsmunaárekstra að það í rauninni ekki hægt að líða þá af því að samskipti innan þeirra svona sambanda eins og að tala eða fjölskyldu eða ýmislegt annað, samskiptin svo náin að það aldrei hægt að sýna fram á með nægilega mikilli fullvissu að óeðlileg samskipti eigi sér ekki stað. Og þannig eina lausnin við hagsmunaárekstrunum að búa þannig að hann sé ekki lengur til staðar. Það eina lausnin. Og þetta það þarf ekki einu sinni að vera í rauninni einhver ásetningur eða neitt svoleiðis. Það þarf ekki að vera nein ásökun ásetning einu sinni. Það getur meira að segja bara að vera þannig að Seðlabankastjóri sé spenntur fyrir tilkynningu stýrivaxtabreytingar sem að skiljast á einhvern ákveðin hátt hjá þeim sem hérna í unnustu hans. Gæti notið upplýsingarlegs forskotts. Já, ekki einu sinni það er bara tilfinningin. Það er bara svo tilfinning að það eitthvað stress í gangi gæti valdið því að það séu teknar ákvarðanir sem að annars væri ekki teknar. Já. Þannig að það þarf ekki einu sinni að vera afvitandi. Það mun samt hafa áhrif. Allavega á þann hátt að við getum ekki sýnt fram á að það hafi ekki valdið áhrifum. Hvaða kosti hafði Ásgeir þegar hann var skotinn í þessari manneskju? Hvað átti hann að gera? Það einfaldlega að segja sig frá öllu rauninni sem hann gæti valdið hagsmunaárekstrum, annarkvort hún eða hann. Það ekkert annað í boði. Að ástarsambandið ætti að kosta hann bara stöðuna að vera seðlabankastjóri? Ekki þannig að segja sig frá öllu sem að, ég meina, sem að getur gert valdið því að sem sagt óæskilega niðurstaða verði. Og það væntanlega það umfangsmikið í þessu tilfelli að já, að það sé lítið annað sem hann getur sinnt í starfi sínu. Eða þá hún skipt starf. Já. Og það kannski vandinn í þessu, hversu ósanngjarnt það einhvern veginn að svona samband leiði til þess að fólk geti ekki sinnt starfinu sem að það sinnti áður. Já. En hagsmunaárekstur það alvarlegur. Já. Að það hann sem skiptir meira máli ef að þannig í pottum brotið. Og þá næsta hugtak þarna mjög nálægt þessu traustið. Já. Að eins og þú segir, það þarf ekki að liggja sönnun fyrir að hagsmunaárekstur hafi leitt til einhvers neikvæðis. Nei, bara að hagsmunaáreksturinn sé til staðar. Já, einmitt. Það lykilatriði og það búið að sýna fram á að hagsmunaárekstur
hagsmunatengslin eru til staðar. Það nóg. Hver var næst skásti kosturinn, sko, af því að fólk að benda á að það sé náttúrulega óeðlilegt að Seðlabankinn rannsaki sjálfan sig eins og Einar Steingrímsson kallar það í fyrirsögn á hans grein. Ég hef líka rætt við Hauk Arnþórsson sem hefur uppi þungorð, sumir eru að tala afsögn, en meginstraums fjölmiðlar flestir þegja þunnu hljóði og vilja einhverja hluta vegna ekki farið þetta fréttamál. Já, sko mér finnst áhugavert hversu erfitt að fjalla hagsmunaárekstra eins augljósir þeir eru hérna á Íslandi þegar þeir eru komið upp og eins og rauninni alvarlegir og þeir geta verið og það alltaf sko vandinn að hagsmunaárekstrar valda mismiklum skaða alveg frá því að valda áhrifum það sem engin ásetningur yfir í það að vera alveg viljandi bara spilling og þess vegna oft rosalega erfitt að tala sko hagsmunaárekstur í einstaka tilfellum af því að fólk það oft gjarnt til þess að líta á slíkar ásakanir sem alvarlegustu ásakanirnar. En það á að vera nóg að skoða í rauninni vægustu áhrifin. Þau eru nóg til þess að við eigum ekki að líða það að hagsmunaárekstur sé til staðar. Og það rosalega augljóst þegar að hagsmunaárekstur til staðar. Og þá á að vera rosalega auðvelt fyrir okkur að segja ok, þetta gengur ekki, við verum að gera þetta einhvern veginn öðruvísi. En tilhneigingin hérna hefur verið að fara í svakalega mikla vörn og afneita bókstaflega hagsmunaárekstrum eins og var gert í tengslum við söluna á Íslandsbanka til dæmis og svo framvegis. Ad hominem árásir á þá sem alveg svakalegar. Þannig að einhvern veginn að komast á þann umræðu stað að við séum ekki endilega að gera fólki upp einmitt spillinguna, verstu niðurstöður umræðinar í kringum hagsmunaárekstra, heldur einmitt bara að vægustu áhrifin eru eitthvað sem að við þurfum að bregðast við. Þó að enginn hafi verið að reyna að gera eitthvað sem að kom einhverjum betur heldur en öðrum, þá það samt vandamál. Hvaða apparat hefði þó verið skár til þess fallið að rannsaka þetta mál innan bankans heldur en bankin sjálf? Í rauninni ekkert því miður, af því að fjármálaeftirlitið er í höndum fjármálaeftirlitsins. Það var bara vandamál þegar að fjármálaeftirlitið var sett inn í Seðlabankann hérna á síðustu kjörtímabilinu eða síðustu ríkisstjórn. Þetta eitt af þeim atriðum sem var bent á að gæti valdið vanda þegar það kæmi svona innanhús skoðun. Að það verður að vera gæðaeftirlit skiptist í rauninni almennt séð í innra og ytra eftirlit en þarna ekkert ytra eftirlit. Þannig að Seðlabankinn einhvern veginn orðin laus við það og kannski þá eina það náttúrulega ekki alvöru ytra eftirlit en það verður þá í rauninni bara pólitíska eftirlit sem í kringum stjórn bankans og þess að en þau ekkert alvöru ekki á sama hátt og alvöru ytra gæðaeftirlit, það bara skoðana eftirlit í rauninni. Og meðal annars í ljósi þessa sem þú bendir á engin önnur leið en að annarkvort þeirra hætti í sínu djópi eða að ástarsambandinu ljúki. Ég sé enga aðra lausn í rauninni af því að hagsmunaáreksturinn til staðar hverri mínútu, hverjum degi og það skylda einfallega til þess að koma í veg fyrir að hagsmunaárekstrar geti átt sér stað. Þannig að þegar við vitum að hann til staðar þá eigum við að bregðast við því. Það ekki bara hægt að búa til einhverja skoðun kvitt upp á því að hinga til hafa aldrei neitt gerst að þeirra mati. Það ekki hugmynduð það. Það ekkert sem að kannski bendir til þess en það eru ýmsar ákvarðanir sem hafa kannski verið teknar sem að hefðu verið teknar öðru sig ef ekki hefðu verið
fyrir þessi samskipti sem að þarna eru undir. Við vitum það ekki, þau vita það ekki, það veit það enginn, en við vitum að hagsmunaárekstur til staðar og það koma og flæða upplýsingar á milli sem að hefðu ekki gerst ef þetta væri ekki staðan. Sko varðandi þessi viðhorf þá hefur manni stundum fundist eins og að það sé bara ekkert við því að gera eða bara æskilegt að sumir hafi upplýsingaforskot. Manstu þegar ráðuneytisstjórinn seldi bréfin sín eftir hrun. Ég held að hann sé ekki ennþá búin að átta sig á því að hann hafi ekki bara verið að bjarga sér og sínum og bara nýta sér upplýsingar sem hann hafiði innherja aðgang að umfram aðra. Sko, hvað var að sjóður 8 líka og ýmislegt svoleiðis. Einmitt. Það er mjög langur listi af málum þar sem að það frekar augljóst að fólk hefði geta tekið gat tekið aðra ákvörðun af því að það var í þeirri stöðu sem það var. Og getur ómögulega sannað að það hef ekki verið vegna þeirra stöðu sem það var í. Og það vandinn við hagsmunaárekstra. Þess vegna þegar maður sér það á fyrirfram þá maður að stoppa þá strax til þess að þeir búi ekki til þá vandamál í framtíðinni. Af því að sú staða stöðugt til að upplýsingar eru að koma til viðkomandi sem hefur þá tækifæri til þess að gera eitt en ekki annað sem að hann hefði án þeirra upplýsingar. Mitt. Sko, ég nefndi aðeins Hauk Arnþórsson áðan og við áttum bæði samtal og samskipti sem leitu til þess að ég skrifaði þarna frétt í gærmorgun með hans viðbragði. Hann doktor í stjórnsýslufræðum og hann segir meðal annars þarna sé undir vanhæfi heillar stofnunar en auk þess geri hann seðlabankastjóri þar að segja sig tortryggilegan vegna möguleika hans til að afla upplýsinga erlendis frá upplýsingar sem íslenski rannsóknaraðilar geti ekki endilega staðfest hvort hafi verið sóttar, hvers eðlisar gætu verið eða frá hvaða aðilum það gætu komið. Vera má að önnur stjórnvöld geti notað sér þetta mál til að koma seðlabankastjóra frá sé á því áhugi annaðhvort tímabundið meðan rannsókn stendur yfir eða varanlega. Og svo segir hann svo ástæða sem seðlabankastjóri hefur komið sér í virðist bera vott dómgreindarleysi sem ekki má vera fyrir hendi í jafn mikilvægu embætti og hann gegnir. Þá sjaldan sem ég sammála Hauki, þá ég sammála með þetta skipti. Sammála með þetta skipti. Já. Það svakaleg meðvirkni gegnum gangandi í því að verja svona status quo. Þegar það kemur upp eitthvað mál sem að gera það verkum að það þarf að bregðast við með því að breyta einhverju, sérstaklega stöðu einhvers, að þá grafið rosalega djúpt til þess að reyna að finna varnir gegn því að þurfa að breyta einhverju. Já. Og þetta nákvæmlega bara staðan sem hann rekur þarna upp það. Já, og það til regla undirmanna vanhæfi og ef seðlabankastjóri vanhæfur þá undirmenn hans líka. Það bendir Haukur á. Og af því eins og þú segir að fjármálaeftirlitið heyrir líka núna undir seðlabankastjóra þá það í heild vanhæft til þess að fara með eftirlit eða hvað? Þarna já allavega hvað var það starfsemi fjárfestingarsjóðsins? Varðandi ákvarðanirnar því að þegar allt kemur til alls að þá ber seðlabankastjóri ábyrgð á ákvarðunum og þannig eru þar alltaf hlutdrægar hvað hann varðar og þetta búið að vera alltaf vandamál svona, þegar að það allavega brugðist svona rétt við á pappír hérna á Íslandi að viðkomandi ráðherra eða embættismaður eða eitthvað stígur frá í einstaka málum og það kemur þá einhver annar í staðinn og
gegnustöður á þeirra eða hvað í því máli að sko fjarlægðin sem að myndast við það já vissulega ekki að það kannski ekki fjölskyldu hagsmunatengsl á milli en það eru ennþá mjög pólitísk tengsl og það ekkert rosalega sko líklegt að ráðherra innan sama flokks eða jafnvel sömu ríkisstjórnar bara út af ákveðnum pólitískum þrýstingi taki einhvers svona öðruvísi ákvörðun heldur en sá ráðherra sem var með hagsmunaáreksturinn. Það myndi vera bara minni reynslu að þá ef að það væri ráðherra sem að væri ekki í sama flokki eins og ríkisstjórn þá geti það jafnvel orðið bara svona ríkisstjórnar upplausn í kjölfarið ef að svoleiðis myndi gerast. Það því séð sem ákveðið vantraust tímalaust. Þannig að við eigum í svakalega miklum vandamálum með svona hagsmunaárekstrarmál og ég satt best að segja veit ekki hvernig á að laga það öðruvísi heldur en að taka alvarlega á þeim. Það gerir það að verkum að þegar að það loksins tekið alvarlega á slíku máli að þá munu allir í kjölfarið fara varlegar í stuðinni. En hver á að vera svo fyrsti þegar allir aðrir undan búin að sleppa svona siðferðislega dilemmað. Af hverju á þessi að þurfa að sæta refsingunni í rauninni en ekki þá allir aðrir sem eru í svipaðri aðstöðu á undan. Hver rökin fyrir því? Það eru ósanngjarnt rök, finnst fólki en það samt eitthvað sem verður að gerast. Bjarni sagði á sínu tíma eitthvað því líkt að það var ekki honum að kenna að pappan hefði keypt bréf í Íslandsbanka og hann hefði ekki vitað eitthvað svoleiðis en það alveg handónýtt rök. Það handónýtt rök, sko. Þetta eru öfugsnúðurök á þann hátt að ég held að enginn hafi sagt eða geta fullyrt að pappans hafi ekki mátt kaupa. Vandinn að Bjarni sjálfur mátt ekki selja. Leið og hann sér að faðir sinni meðal kaupanda þá hann bara, ég vanhæfur til að selja og verður að stíga frá. Hann gerði það ekki. Hann athugaði ekki einu sinni hvort að hann væri hæfur til þess að selja þeim sem voru að kaupa. Sem að bara ákveðin vanhæfnis vandi, sko. Hann bara skildu til þess að vita hverju maður væri að selja. Sérstaklega það var búið að taka ákvörðun í ferlinu að sko sumir kaupendana voru útilokaðir, voru ekki sagðir hæfir. Það var einn af söluráðgjafanum sem að útilokaði einhverja 2 kaupendur. Já. En hinir seljendurnir, milliðinir, þeir virtust ekki nota sama svona geðatekka á þá kaupendur og enginn lét, sko, þegar ég var þingmaður og þá gat móður mín og faðir minn og svo framvegis ekki að opna bankareikning án þess að fara í sko alveg heilstaks skoðun bara varðandi PEP-löggjöfina, Politically Exposed People, en á meðan þau get ekki opnað bankareikning svo auðveldlega að þá gat pabbi fjármálaráðherra keypt hlut í banka án þess að einhver sagði fyrirgeðu, hérna smá svona PEP-vandamál. Sko, þetta stjarnfræðilega galið og ég skil ekki, sko, og hérna aftur skiptir ásetningurinn ekki máli. Hagsmunaáreksturinn býr til skaða og það skaðinn sem skiptir máli. Og ég skil ekki, sko, ég skal alveg kvitta upp á það að Bjarni hefði ekki haft hugmynd þetta og verið að reyna að gera þetta eftir bestu vitund og alveg grein. Hann gerði það ekki og uppfyllt ekki skyldur sínar sem ráðherra þarna og bara, hvernig sem með það, hversu góður ásetningur var þarna bakvið að þá varð samt skaði og skaði þarf að það þarf einhver að axla ábyrgð á þeim skaða. Það ekki bara bankasýslan eða eitthvað svoleiðis. Þarna þetta rekur þetta alveg upp í ráðherra og ég skil ekki af hverju það ekki búið að kalla saman landsdóm til þess allavega þá frían þeirri ábyrgð. Út af Bjarnamálinu? Já, tímalaust. Sko, niðurstaða umboðsmanns Alþingis var að hann brást hæfi og hvað svo? Umboðsmaður bara með þetta álit þá gera eitthvað við þetta álit. Þá fara sína leið sem að
eins og stjórnarskráin og lögum ráðherraábyrgð kveða á þarna misbrestur í störfum ráðherra, það þarf að fara alla leið. En við erum með þessa meðvirkni að þetta vandamál sem að gerðist eftir hrunið og þegar að Geir var sendur í landsdóm, þegar fleiri áttu að fara fyrir landsdóm líka, að það var tekin þetta ákveðin pólitísk ákvörðun, pólitísku vörn sem að skemmdi landsdómsfyrirkomulega á ákveðin leyti. Sammála. Það gerir það verkum að fólk lítur á það sem pólitíska árásirrauninu og það verður þá svona bara skemmdu tækið. Algjörlega sko. Því að það hefði verið hollara fyrir alla að sjá, ok, þetta var bara sem kom úr rannsóknarskýrslunni Alþingis og við erum bara að færa sem þingmenn, þá erum við bara að færa það mál á næsta stig. Við erum ekki að fara að taka neina pólitíska ákvörðun það hver já eða nei, hver sekur og saklaus. Landsdómur gerir það og það hefði verið óendanlega miklu betra ef þau bara, Ingibjörg og öll þau farið bara í fyrir landsdóm líka og fengið þá bara sýknu eða sekt á sama hátt og Geir þar. En að undanskilja þau þarna burt skemmdi allt síðan. Svo eitt bleikur fíll í þessu líka sem við getum aðeins drepið á. Að jafnvel þótt sko stjórnsýslutækjum og aðhald og eftirliti sé beitt sem skildi til fyrirmyndar, þá eru líka til dómstólar og dómstólar landsins hafa verið mannaðir kannski ákveðinni manngerð sem á köflum, ég meina til dæmis bara hvað Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt mikla áherslu á það að hafa dómsmálaráðherra og hvað Hæstiréttur áður og svona bara hvað það hvað manni finnst oft máli snúið á efsta stigi og reynt að sussa og svona stroka út eitthvað í sögunni. Nú ég bara, þetta ekki rökstutt hjá mér. Tilfinning bara, já. Þetta tilfinning, en mér dettur í hug sko þegar þú ert að tala þessa meðvirkni, þetta líka bara svona þreyta í fólki að aðhafast vegna þess að jafnvel þótt á einhverju tímaskeiði sem að kostar að þú óhrengar á þér hendurnar og það verður buslugangur í kringu þig, jafnvel á einhverju tímaskeiði sem að virðist vera sem að þú sért að ná ávinningi, þá gerir svo eitthvað síðar sem að Já, sko það er alveg til þá nokkur dæmi það sem að hafa greinilega verið pólitísk afskipti af skipun dómara og það var reynt að gera þetta svona, færa þetta meira yfir í dómstólasýsluna og það yrði meira stjórnsýsluferli heldur en ráðherraferli að skipa dómara. En samt svona síðan það var gert höfum við séð svona inngrip. Ferlið núna er þannig að dómarar ráða næstu dómara. Þeir geta ráðið því hverjir taka sko við þegar þeir fara í leyfi á einhverjum orsökum, námsleyfi eða sumarleyfi eða þessna eða eitthvað svoleiðis. Og þeir dómarar sem þeir skipa í sinn stað sem sína þeir fá dómararreynslu og eru þannig sem sagt hæstir á öllum hefnilistum þegar verið að sækja sig dómarastöðu í kjölfarið. Þannig að dómararnir sjálfur búa til þá sem eru. Það getur ekki óvænt gerst þarna. Í rauninni ekki, en þú veist, maður skilur það einhver leiti. Þarna verið að þessi er álitlegur, prófa að setja nýju og stendur sig að þá er það jákvætt, en það er samt ákveðin hlutrækni þarna á milli að það eru kannski sumir sem að bara höfða betur til viðkomandi dómara heldur en aðrir á þess að það sé undir sama ferli og ráðningaferlið sem er kannski víðtækara. Og af því að lífið er flókið og margbreytt, er það ekki gott að hafa fjölbreyttar manngerðir, einhvern fjölbreytileika innan dómarastéttarinnar, líkt og við viljum hafa fjölbreytileika innan þingmannastéttarinnar, fjölmiðlastéttarinnar og svo framvegis. Algjörlega, en sko lykilatriði hlýtur að vera dómgreind. Já. Þegar allt kemur til alls. Það er nú lykilatriði. Já, ég myndi halda það og það er eitthvað sem að landsréttarmálið sýndi okkur svo svakalega svart á hvítu að skortur á, ekki almennur en það er allavega sértækur skortur að þegar að niðurstaðan kemur að þarna hafi verið dómar sem voru ólöglega skipaðir að þá víkja þeir dómarar ekki. Þeir setja áfram og sækja næsta dómarasæti í landsrétti sem opnast
og ég skoðað sem sagt, umsóknar matið og maður sér að þessir dómarar fá metna reynslu sína sem landsréttardómarar, sem ólöglega skipaðir landsréttardómarar. Það náttúrulega alveg kostur. Sem bara, það bannað að þú meir fá eitthvað sem að þú hefur fengið á ólögmætan hátt sem sagt sem kost. Það rosalega dómara. Ég veit að það rosalega það hljómar rosalega ósanngjarnt fyrir þessa dómara sem að, þú veist, það voru ekki þau sem að voru sem sagt gerendur í þessu, það var ráðherra og það ferli sem að skipaði þangað sem að braut á þeim en þau sýndu ekki dómgreindina að segja, herðu, ég hérna á þeim forsendum að enginn sem að skjólstæðingur sem kemur að leita réttar síns getur treyst því að svo staða sem ég í geti lagt réttmætt mat á sem sagt, vandamál þeirra og segja sig því að þar alveg ekki frá. Þau taka sína stöðu sem framfyrir rauninni réttar ríkið þegar allt kemur til alls. Og ég get ekki núna eftir að þetta hefur allt gerst ef ég færi þarna fyrir landsrétt og myndi sjá einhvern af þessum dómurum bara svona, ég treysti ekki dómgreind ykkar út af því að þau gátu ekki tekið rétta ákvörðun þegar að þau voru rauninni dæmd í ólögmætu sæti. Af hverju ætti ég ekki treysta dómgreindar? Ég skil það ekki. Þannig að þetta allt svona meðverkni þarna eitthvað sem það þurfti að breyta einhverju. Það of erfitt, það hefði kostað það að viðkomandi hefði þurft bara að fá ævilaun eða þú veist, skipunartíman allavega, sem dýrt, já. Það ósanngjarnt fyrir þau, já. En þau samt geta sótt aftur þegar það losnaði, alveg eins og þau gerðu bara þá ekki með reynsluna sem að þau voru búin að vinna sér inn á ólögmætan hátt. Heldur sátu þarna sem fastast. Og þetta dæmi sem var að vísa í áðan að í staðinn fyrir að taka réttu ákvörðunina sem erfið og kostnaðarsöm að þá reynt að fara og búa til einhverja krúsitúluliðir framhjá og þau eru búin að sækja nýja stöðu, þau fóru að skipta stól og allt í einu eru það löglega sem sagt skipuð, bara nei, það virkar ekki þannig. Nafni, þetta að vera gott hjá okkur en hann Einar Steingrímsson hann segir bara Kristrún Frostadóttir að beita sér í þessu máli, hún yfirmaður Ásgeirs. Ætti hún að gera það? Þegar allt kemur til alls að þá þetta sem sagt þá þarf að fylgja lögum og reglum. Stjórnsýslan sem við setjum sem þingmenn erum að setja lög til þess að stjórnsýslan starfi eftir og réttan hátt og þegar það einhver misbrestur þar á þá erfist það mál yfir rauninni til ráðherrana og ráðherra þurfa þá að svara fyrir það er þá, hvar Seðlabankinn núna var það að flakka með til fjármálaráðuneytis og forsætisráðuneytis þegar Gætur og Bjarni voru þar, alltaf Bjarna fram og tilbaka, veit maður ekki hvert hann erðist síðast. Ég held að það sé örugglega undir forsætisráðuneytinu. Líklega en það forsætisráðuneytinu, þannig að já, þá það Kristrún sem að þarf að taka þá siðferðislegu ákvörðun sem að ráðherrar gera, þetta pólitíska ákvörðun að segja, ég ekki sátt við það að hagsmunaáreksturinn sé hérna bara viðvarandi. Það verður að gera eitthvað í því. Hvaða svo sem síðan eitthvað sem væri gaman að heyra lausnir við. Hvað getur listan? Ef það eitthvað annað heldur en ég hef svona kokkað upp hérna eða þú veist, ég sé ekki annað, það gæti hæglega verið eitthvað annað í stöðinni. Þá verður bara að leggja það á borðið og sýna fram á þegar að þetta hefur breyst, þá hagsmunaáreksturinn ekkert staðar. Það var bara fínt. Það var komið. Þannig að Kristrún ætti að veita Ásgeiri einhvers konar ultimatum bara. Ég allavega biðja sem sagt valkosti viðbrögð við því að það viðvarandi hagsmunaárekstur sem að verður að laga. Hverjar eru tillögurnar sem verið að leggja á borð? Ef að sem sagt seðlabankastjóri eða aðrir geta ekki ákveða sjálfur þá það hennar að segja bara þá þetta sem gert. Svo annað, ef þetta mál færa bara sofna eins og manni verist nú bara það sé á góður leið með þótt við jaðarstöðin hérna og samstöðinu sem reyna að halda einhverju lífi í þessu þá verða
var búið að teygja viðmiðin, það búið að færa aðeins til. Það gefur þá býður þeirra hættu heim að í næsta máli séu viðmiðin færð aðeins meira til. Það er bara að gefa ávísun á það að hagsmunaárekstur fái að viðgangast svo lengi sem að ég veit ekki hvað tékkað á því á einhverja mánaða ára fresti hvort það hafa nokkuð óvenjulegt gerst sem ómögulegt að sanna hvernig hagsmunaárekstur virkar. Í hvaða stöðu eru við þá? En ég reyndar gleymdi þætti heimildarinnar sem að sagði fyrst frá þessu og heimildin mun eflaust líka halda áfram. Hagsmunaáreksturinn heldur áfram. Já, og hagsmunaárekstur heldur áfram. Hvenær ætlar fjármálaeftirlitið að gera annað tékk? Hefur gerst eitthvað óeðlilegt á síðasta mánuði eða svo mánuði seinna? Þannig að þetta er ekkert smámál. Þetta er risavaxið mál. Hagsmunaárekstur er rosalega alvarlegt. Hann getur orðið eins alvarlegur að vera eins alvarleg spilling og hægt að hafa það. Eða vægasta útgáfan af honum er líka alvarleg. Bara það sé ákvörðun tekin óafvitandi út af ákveðnu upplýsingaflæði, út af því bara ákveðnar tilfinningar á því hvernig svona stress er í kringum ákvörðunum vaxta, stýrivaxta hækkun eða lækkun eða eitthvað svoleiðis, getur valdið því að það séu teknar aðrar ákvarðanir sem breytir bara stöðinni. Björn Leví Gunnarsson, kæra þakki fyrir komuna. Ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur. Við höldum áfram hér með dagskrá Rauða borðsins eftir andartak. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Já, þá komið að öryggis- og varnarmálum. Það var þingmannanefnd sem að skilaði sér á síðastliðið föstudag, því sem að kalla inntak og áherslur í stefnu í varnar- og öryggismálum. Og ég er búin að slá á þráðinn til Bangkok, þar sem að Hilmar Þór Hilmarsson prófessor er. Hilmar, er þetta, myndur segja að væri stefnubreytingi í þessu plaggi? Nei, það sem að náttúrulega er svolítið hjá NATO-ríkjum núna er svona panik að stríðið í Úkraínu búið að standa yfir núna kannski 3,5 ár og því er ekkert að ljúka og ég sé í skýrslunni einum staði talað að Rússland muni innan 2 ára geta ráðist á lönd við Eystrasaltið og þá er það náttúrulega Eystrasaltsríkin og síðan er það lönd eins og Finnland, Svíþjóð, Danmörk og Pólland og Þýskaland sem er þarna og ráðist á þau og svo er talað þetta í 5 ár geti orðið stórstyrjöld í Evrópu sem er svolítið mótsatnakennt maður heyrir svo mikið á Vesturlöndum í fréttum það að Rússland sé að hrynja efnahagslega og það sé alltaf bara á hliðina en samt svo kemur þetta 2 ár Eystrasaltið og þessi lönd náttúrulega eru á viðkvæmum stað og hafa öll verið að fullu mætti að senda vopn til Úkraínu og þessi hugmyndin var svo lengi að það væri nóg að senda réttu vopn til Úkraínu þá myndi hún vinna stríðið en það er ekki að gerast og þetta er svolítið panik í gangi að hvað eigi að gera og svo er þessi skipting á heiminum good guys, bad guys það er að segja náttúrulega rússar eru bad guys og Putin sérstaklega og síðan Kína og svo eru góðu good guys, það er Evrópa og Bandaríkin, þetta er svolítið þannig skipting. Mér finnst að þessi skýrsla er algjörlega laus við það að gagnrýna nokkuð skapaðan sem hefur gerst á Vesturlöndum í þessum málum, eins og svo þessi stækkun NATO, þetta open door policy sem átti að vera svo ægilega gott og sem leiddi þess að NATO fór úr 12 ríkjum í 32 og til koma því að Bandaríkin gáist upp á þessu, þau get ekki staðið undir þessu lengur fyrir utan það ríkisfjármálum í Bandaríkjunum er ekki góðu lagi og skuldastaðan ekki góð. En Hilmar, ertu þá að halda þig fram að stækkun NATO, fjölgur ríkjanna í NATO hafi grafið undan öryggi Evrópu? Ég held að mér fannst alltaf þegar ég var ég fór að mæta NATO-fundi fyrir aldamót 1999
Og þá var alltaf þetta open door policy, þá fannst mér þetta að vera þannig að við vorum að opna stækka NATO meira og meira og við erum ekki að borga í NATO sjálf, nema bara við borguðum ekkert sko í varnamála, þeir vorum ekki með hér, að þá myndi NATO vera dýrar og dýrari rekstri, þyngri og þyngri byrði fyrir Bandaríkin að bera og það myndi vaksa pressan á öll ríki að koma með eitthvað inn í NATO. Trump vill greinilega helst bara losna við NATO og losna með Bandaríkin og þetta eru svona þungt 32 lönd og að stækka ennþá meira, þá verður þetta mjög svona óhagstætt fyrir Bandaríkin að þurfa að bera þetta allt uppi og þau fara að gera meira og meira kröfur og fara svo í 5% sem algjörlega augljóst að mörg NATO-ríki ráð ekkert við þetta. Við erum að ganga út af því við borgum 1,5% sem að mér skilst að í fjármálavöld á Íslandi, stjórnar fjármálalöndum telji það að vera jafnvel óraunhæft. En ég held að sko að þetta hafi gert NATO að einingu sem að Bandaríkin ráði ekki við og þá var hugmyndin að nota NATO í Asíu, gegn Kína, í stórveldissamkeppninni. Það eins og það sé ekki mikið á það, einhvern veginn allavega á NATO orga þetta sjálft og það eru alls konar hlutir í þessari skýrslu, við talað að Norðurlandasamstarf og samstarf við Eystrasaltsríkin, tvíhliða samstarf við önnur ríki og slíka hluti sem að mér finnast ekki skipta mjög miklu máli. Þetta öryggismál okkar skiptir fyrst og fremst máli hvernig við vinnum með Bandaríkjunum og við vitum náttúrulega óvissan þar næstu 3,5 ár er meiri heldur en við hefum séð mjög lengi eða aldrei áður. Þannig að við þurfum að komast í gegnum það. En það hefur gengið sæmilega. Ég sé ekki að til dæmis að samstarfið Norðurlöndin öðruvísin upplýsingagjöf og bara einhvers konar samtöl, það mun ekki efla okkar varnir þessi löndun aldrei koma til þess að verja Ísland held í stríð þau öll nómi sjálfa sig. Þannig að mér finnst það að vera og svona tvíhliða samstarf, það er spurning hvað á að leggja mikið í það. Og svo er þetta náttúrulega með Úkraínu, við draugumst inn í Úkraínustríðið, Úkraína ekki í NATO, við höfum enga skuldbindingar gagnvart Úkraínu. Og það sem finnst mér vandræðalegt í öllu þessu, við erum að tala ND8, ég sá þarna í lok fundarins, Háskóla Íslands, bara í lok fundarins, þá talað NB8 sem það verið mikilvægur vettvangur, það eru Norðurlöndin og Eystrasaltsríkin. Og okkar ráðherrar, þeir eru að mæta svona á fundi, þetta er svona vandræðalegi fundir, vegna þess að okkar ráðherra er að mæta á þessa fundi og síðast fundi með Zelenski þar sem að verða að gera kröfu framlög til varnarmála og Zelenski vill vopn og svo er eitt land við borðið sem hefur ekki vopn og það land hefur ekki móta neina stefnu það hvernig það ætlar þó að sé bara í borgaralegum þættina og hvernig það ætlar að gera hlutin og þá fara löndin í keppni að gleðja Zelenski með fjárframlögum og Norðurlöndin hafa verið stórtæk í þessu endur þau á viðkvæmum svæðum stórtæk í þessu og okkar ráðherra lendir í vandræðum, er ekki búið að móta neina stefnu hvernig Ísland ætlar að koma að þessu sem er vopnlausa landið, herlausa landið, hvernig það ætlar að, sem alltaf hefur verið í borgaraletum, er ekki búið að móta neina stefnu. Þá endar þetta með því að aðrir fara móta stefnu fyrir okkur og við þurfum að kaupa vopn í gegnum þetta. Þetta er mjög pínlegt fyrir íslenska ráðherra að sitja undir þessu. Þegar að landið eins og Úkraína er að pressa á þetta og Zelenski mætir þetta fundi þá keppast ráðherrarnir við að gleðja Zelenski og segja hann hvað ætla að gera mikið og náttúrulega þá lendir við í vandræðum og mér veist sko, í þessari skýrslu sé ég ekkert það, ég sá ekkert, kannski þú lesa hana betur en ég sá ekkert það hvernig ætlum við að vinna, sko við erum að segja við borgar bara 1,5% því við erum bara í borgarhluta NATO, hvernig ætlum við að vinna í NATO eða kemur eitthvað upp á sem NATO akkað að koma að og Úkraína náttúrulega er ekki í NATO en það er verið að reyna að koma inn núna einn bakdyramegin og NATO, Úkraína er aðal efni funda NATO þó Úkraína sé ekki NATO. Hvernig ætlum við að koma að þessum málum? Mér finnst það vanta. Mér finnst líka voðalega lítið sagt landhelgisgæsluna í þessari skýrslu. Hún er okkar aðaltæki, við erum fyrst og fremst siglingaþjóð og við höfum ekki landamæri við eitt land, þannig að sjórinn í kringum okkur, okkar efnahagslögstað og það er allt mjög mikilvægt í kringum okkur. Það er voðalega lítið talað það hvort það er efla landhelgisgæsluna og hvað það er að gera. Það er voðalega lítið svona stefnumótun hvað það varðar. Það er nokkur atriði sem við langar að spyrja þú ert að tala að Úkraína fari í NATO hafa núverandi stjórnvöld í Bandaríkjunum ekki raunverulega hafnað því og er þá ekki tómt mál að tala það að Úkraína fari inn í NATO ef að Bandaríkin samþykkja ekki? Þetta náttúrulega var allt sem að tómt þvæla frá upphafi til enda. Ég hef sagt að við erum að tala þetta ég og þú, hvað er lengi bara frá upphafi, þetta var bara tóm þvæla, þetta var aldrei neinn meining að bak við þetta. George W. Bush kom með þessa hugmynd í Búkarest 2008 að Úkraína færi í NATO og Eystrasaltsríkin studdu þetta
og svo og Pólland aðalega og síðan, en það voru mörg land á móti þessu og svo talað NATO og svo bara núna nýlega þá sagði bara Trump að Úkraína geti bara gleymt NATO. Þannig að það er sko raunverulega hann búinn að slá út á borðinu og það eins og þú segir, ef að Bandaríkin segja nei, þá hafa þau raunverulega neitunarvald í þessu máli. Ef þau segja nei, en áður sögðu já, en svo var mann sagt að þetta hefði aldrei verið neinn alvar á baku þetta. En þá gerist það að þeir í London, forsætisráðherrann þar, þegar að tala coalition of the willing og hann færi hljómgrunn í París hjá forseta Frakklands að það verði sett eitthvað svona coalition of the willing sem svona mjög vandræðilegt að nota það því að coalition of the willing var notuð til þess að gera ólöglega innrásum í Írak 2003 sem við tókum þátt í og Danir, ég held ekkert annað Norðurlanda, það við ekki þátt stutta allavega lista síðan sá, við vorum þar að þá er hugmyndin að segja, við sendum bara NATO herminn bakdýramenninn í Úkraínu, þá er Úkraína og þá er Úkraína komin inn í NATO, hún bara er ekki formlegt NATO-ríki, en það er komið svona security garanti frá helstu NATO-ríkjum, en það hafa lönd eins og Pólland sem er reyndar mjög harður stuðningsmaður Úkraínu, útilokað það, þeir vilja ekki, pólski herinn vill ekki lenda í beinu stríði við Úkraínu, eða vera að senda friðargæsluliða inn að landamærunum og náttúrulega Rússar hafa algjörlega hafnað þessu. Þannig já, þú segir það er rétt, að það var, Trump búinn að slá út á borðinu, en það eru enda, og ég meina það nýlega sem framkvæmdastjóri NATO frá Hollandi þarna, sem að mér fannst nú verða sér til minnkunar á síðasta NATO-fundi í Haag með því að kalla Trump daddy, en hann tala bara um það að Úkraína sé sjálfstætt ríki, þeir geti gert hvað sem er, þannig að það eru allavega sum lönd og sumir aðilar í húrustu hjá NATO sem telja það að Úkraína er enda möguleika að fara í NATO, en allavega Trump í bili er búinn að segja að hún geti gleymt þessu, og ég held að það sé alveg augljóst að hún er ekki tilbúin að fara í NATO. Svo eru önnur lönd sem Litáin var nýlega með þá kröfu að Úkraína ætti að fara inn í Evrópusambandið og bara skilur Litáin, þessi löndin í Íslandinu þurfu frekar fátæki samanburði við Evrópusambandið, hafa verið að þiggja styrki og eru lítil lönd, en þau eru voðalega svona gjörn á það að koma með eitthvað svona, taka bara Úkraínu í NATO, land sem er búið að rústa, land sem hefur innviðirnir ónýtil, stofnanirnar sem voru veikar eru alltaf til, það er engin pólitískt frelsi í landinu lengur, það hefur ekki verið haldið kosningar nýlega, það er allt stjórnkerfið í kalda koli og það setja bara vippaði inn í Evrópusambandið á skömmum tíma þegar við vitum það bara nýlega og maður lesa í fréttum að Frakkland, ópenbært lánstraust Frakkland sem komið hættulega langt, næststærsta landið, Þýskaland hefur ekki verið með hagvöxt núna til 3. árið í röð, þannig að þetta er svona, svo sá ég líka í skýrslunni sko að það virtist vera svona komið svolítið tótt í skýrsluna eða núna stefnu breytingu að meiri svona trú á að Evrópusambandi gæti verið leið fyrir okkur. Sko. Já, en aðeins áður en ég kem að því, hvert Íslendingar geta sótt öryggi, að bak við skýrsluna liggur eiginlega svo kenning að okkar megin öryggishagsmunir liggi víglínuna í Úkraínu, því ef að rússneski herinn verður ekki sigraður þar, að þá mun hann færa sig eftir Evrópu, mögulega ráðast inn í Eystrasaltslandinu eftir 2 ár eins og segir, og það getur orðið stórstríðöld inn í Evrópu eftir 5 ár, og það muni grafa undan öryggishagsmunum Íslendinga. Hvað segir þessar svona megin kenningu sem þarna liggur á bakvið? Ég á alveg erfitt með að ímynda mig sko að Rússland er búið að vera í stríði 3,5 ár að þeir hafi bolmagn til þess að gera þetta. Ég meina, ég hef sagt ég skrifaði að blaðagreinum, ég hef talað það við þig, að ég held að það sé ákveðin svæða sem að getur átök eins og í Eystrasaltinu, ég er alveg sammála því, það er þessi lönd eru búin að vera að senda mikið að vopnum til Úkraínu gegn Rússlandi. Ég meina, segjum sem við værum í einhverjum átökum, Íslendingar værum í átökum, við erum ekki með her, segjum bara við værum með her og við værum í átökum við eitthvað annað land sem við teldum að væri að beita okkur órétti. Því að bæði Rússar líta á þeir hafi rétt, Úkraínumenn líta á þeir hafi rétt. Að svo væri þriðja ríki að senda vopn til að hjálpa aðilanum sem er gegn okkur, við myndum líta á það sem fjandsamlega aðgerð. Þó að hinir aðilarnir myndu líta öðruvísi á það.
þannig Rússar líta náttúrulega á það sem fjandsamlega aðgerð, þessi lönd séu að senda vopn til Úkraínu þó þau gera það ekki. En það náttúrulega eykur líkurnar á árekstrum, þannig að ég held að það sé alveg rétt að það, sko, Eystrasaltið og svo Eystrasaltríkin og svo Kaliningrad og svo norðurslóði, sérstaklega Svalbarði og þarna við Noregi, þetta allt orðin mjög eldfim svæði og Rússar halda þeir fram að löndin Eystrasaltið sé að loka alþjóðlegum siglingaleiðum þarna geta alveg brotist út átök, hvort það verður að stórkostlegu stríði, veit ég ekki. En að Rússland hafi bolmagn til að fara í sko, stríði við allt NATO, ég bara efast alveg stórlega að þeir hafi bolmagn til þess að vilji. Þetta eru 140 milljónir, þetta stríði búið að vera mjög dýrt, það kostar verið mikið mannfall hjá þeim, töluvert mannfall. Þannig að ég hef ekki trú á því, en ef þetta getur maður ekki vita nákvæmlega hvað þeirra forystumenn og Pútín að hugsa, en ég meina, mér finnst ekkert ólíklegt að það sem eru fámennari lönd, eins og Norðurlöndin á yfir meginland Evrópu, Norðurlöndin sem eru þar, undanskilið Ísland og svo Eystrasaltsríkin, að það geti eitthvað gerst þar, mér finnst ekkert ólíklegt, en hvort það verður stór styrjöld sem breiðast alla Evrópu og hvort að Rússland sé eins og bara Þýskaland seinni heimsstyrjaldarinnar, það sem þeir geta lagt undir sig stóran hluta Evrópu, mér finnst það ekki líklegt. En ég get náttúrulega ekki sanna neitt í þessu. En grunnurinn á baku þetta eiginlega svo kenning að þess vegna verði Ísland að gera allt sem að í þeirra valdi stendur til þess að tryggja það að Úkraínumenn vinni sigur á vígvellinum. Svo það ekki þannig... Já, ég sá það. Já, ég hjó eftir í skýrslunni að þið töluðum það sko að Ísland væri ekkert undanskilið og allavega, ég veit það alveg, við erum ekki undanskilið, en við erum ekkert inn í þessum átakalínum. Og til dæmis sko, það var áður en að Trump var forseti, þá voru bandaríski stjórnmálamenn að spyrja, sko, akkur erum við að borga allt þetta fyrir Ísland, akkur geta ekki borgað þetta bara sjálfur, og akkur erum við að með tvíhliða varnarsamning og akkur erum við að leggja út í kostnað, til þess að núna þó að sé ekki orðstjórnur og Keflavíkurflugvelli, það eru kafbátaleiðir, það er alls konar hlutir og Keflavíkurflugvelli í dag sem að kosta peninga, sem að lendir á Bandaríkjunum að borga eitthvað á NATO og eitthvað á Íslandi, en allavega við erum ekki að borga nema eitthvað hluta af þessu. Og þá sagði John Bolton sem var þjóðaröryggisráðgjafi Trump í fyrri ríkisstjórn, þá spurði hann bara, viljið þið fá rússneska eða kínverska flotastöð við Ísland? Og þá náttúrulega sagði mér nei, ég vilji það ekki. Og þá eittist samtali, þetta sagði hann í viðtali bara við íslenska fjölmiðil. Þannig að sko, ég held að þó að það verði stórstyrjöld í Evrópu, þá sé ég ekki að það tengist beint við Ísland. Ég held að sko, Ísland svo nálagt Bandaríkjunum að Bandaríkin munu aldrei sko, láta það gerast að einhvern annar stórveldi ná hér algjörðu fótfestu, og ég held líka að Bandaríkin muni skerast í leikinn ef það halda að Evrópa sé að falla. En mín lesning á því að þeir séu að reyna að draga sig út úr Evrópu og meira minnka viðurinn í Evrópu og færa sig til Austur-Asíu, sé svo að bandarísk hernaðarlið vil meti stöðuna þannig að það sé ekki hætt á því að Rússland muni geta lagt stóran hluta Evrópu undir sig. Ég held að geti metið að þannig að það verði einhver átök. Þannig að vísar til svona ákveðins klofning sem að má greina innan NATO. Það er annars vegar ólík sjónarmið Evrópuríkjanna og svo Bandaríkjanna á Úkraínu. Það er líka ólík sjónarmið landana sem eiga landamæri að Rússlandi sem að horfa til þess að þau megi helst ekki missa stuðning Bandaríkjanna og eru til í að hækka útgjöld til hermála og eyða stórfé í því að kaupa bandaríkisvopn til þess að tryggja það að halda Bandaríkjamönnum einhvern veginn inn í álfunni, á meðan eftir því sem að vestar dregur að þá er svona minni áhersla á það og einhverja svona hugmyndur að Evrópa geti tekið yfir hlutverk Bandaríkjanna í Evrópu sem að ég heyri ekki að fólkið í austrinu sé til í að taka undir. Hvernig finnst þér skýrslan að adressa þetta? Hver er staða Íslands í NATO sem er ekki samstíga og þá er tillögurnar sem eru þarna lagðar fram er að viðhalda varnarsamningnum, viðhalda veru okkar í NATO en byggja jafnframt einhvers svona varnarsamband við Evrópusambandið, byggja upp varnarsamband við Norðurlöndin og Eystrasaltsríkin eins og þú varst að vísa til áðan og líka til þessa bandalag sem að Bretarnir bjuggu til á sínum tíma með hollendingum og skandinavum og einhverjum fleirum. Finnst þér þetta vera
Finnst þið þetta í skýrslunni vera svona góðar tillögur eða bara einfallega verið að leggja til að við gerum allt til þess að gera sem flesta samninga varnarmál? Mér finnst fjarstæðukennt að löndin á meginlandi Evrópu og sérstaklega Norðurlöndin Eystrasaltsríkin muni hjálpa okkur í styrjöld. Það er bara hlægilegt. Ég meina, þessi löndur, ég var í Oslo ekkert fyrir löngu síðan og talaði við sérfræðingar þar, sögðu þau getur varið Noregi í nokkra daga ef Rússland myndi gera árás. Norður með Norðurlandamæri við Rússland og svo þeir náttúrulega með gríðarlega stóra efnahagslega svo Svalbarið og allt þetta. Nokkra klukkutíma, svo náttúrulega alveg svakalegur eyjaklassið þarna og landið mjótt og langt, hrikalega mjótt og langt, mjög erfitt að verja Noreg. Allir þessi eyjaklassar fyrir kafbátum og öllu, þetta er mjög erfitt. En er ekki þá líka erfitt að sækja á Noreg ef landið er svona erfitt, þá er líka erfitt að sækja? Já, ef þú ert að tala land sem er 140 milljónir á móti landi sem er 5,5 milljón, þeir töldu svo ekkert að vara í landið mjög lengi. Nei, það er þetta fela kafbáta þarna inni og gera árásir inn í landið. Og allavega þeirra mat var þetta og öll þessi lönd eru lítil. Ég meina, stóru löndin Þýskaland, Frakkland, Bretland hafa ykkur að getu en hún er mjög takmörkuð. Ég get ekki ímyndað mér það. Ég meina, Bandaríkin verja Ísland út af eigin hagsmunum. Ég held að Frakkar og Bretar og Þjóðverjar líti ekki á Ísland sé á einhverju svæði sem er mjög mikilvægt fyrir þá í sjálfu sér. Hins vegar gera Bandaríkin það vegna þess að þau eru stórveldi og við erum mitt á milli Norður-Ameríku og Evrópu og Bandaríkin vilja vera algjörlega ráðandi í Norður-Ameríku sem þeir eru nema því leyti að Suður-Ameríka er komin í gríðarlega mikið viðskipti við Kína sem hlýtur að vera ágefni í Bandaríkjunum en hernaðarlega og svo vilja Bandaríkin ekki að Rússland nái algjörum yfirburðum í Evrópu, frekar en að vilja að Kína nái yfirburðum í Asíu. En ég held að allt þetta samstarf við Norðurlöndin NB8 skipti ekki dvoðalega miklu máli. Við sáum hvernig þetta var í seinni heimsstyrjöldinni, hvað gerist þegar ráðist þeirra á þessi litlu lönd, að Finnarnir börðust einir við Sovétríkin og þeir töpuðu eitthvað 10% af þessu landi sem var góð frammistaða hjá þeim, þetta er lítið land. Þeir börðust og mistu 10%. En það var ekki svo Svíar og Normenn og Danir og flokkuð þannig inn að þess að berjast við liðina þeim. Var það þannig? Ég held ekki. Ef þú tekur Svíar voru hlutlausir, þeir barðust ekki við neitt. Þjóðverjar fóru gegnum Svíþjóðin í Noreg og tóku Noreg og þeir tóku Danmörku líka. Ísland notaði tækifærið og plottaði með Bandaríkjunum og sjálfstæði Íslands. Ég held að það hafi verið bara plottað vegna þess að málið það, við lýsum við sjálfstæði 17. júní 1944 og 12-13 dögum seinna var sendið frá Íslandi 5 manns mætt til Washington. Þá var Íslands fullkomlega sjálfstætt ríki mætt til Washington til að semja aðgang Íslands á alþjóða fjármálakerfinu, alþjóða bankanum, alþjóða gjaldeyrisjónum og GATT sem var reynd að móta betur seinna. En þetta liður bara mjög skammur tími frá því að við lýsum við sjálfstæði, við fáum sjálfstæði, við fáum að okkur er boðið á þennan fund sem fullgilt sendinefnd, 5 manns, að meina Danir gátu bara að vera með áheyrnarfulltrúar. Þetta var allt plottað, þannig að við gerum þetta. Öll þessi lönd fóru sitt hvora leiðir og ég auðvitað sveið Dönum þetta mjög mikið. En þegar það var stórstyrjöld í Evrópu og þá var heimurinn multipólar eins og það er núna. Þá var Þýskaland, Bretland, Frakkland, Bandaríkin og Sovétríkin. Og núna, þetta var 45 sem stríðinu lauk svo, en núna í annarskipti erum við komin í multipólar heim. En áður var þetta, síðan á milli bara tvípóla heimur og einpóla og núna allt margpóla eða multipóla. Þannig að við erum komin í þá stöðu að núna heimurinn aftur orðið margpóla og miklu hættulegur en áður. En það sem ég var að segja á henni þessi litlu lönd, þau tvistrast í allar áttir þegar það verður svona stór styrjöld. Ég meina, ef það verður ráðist á Danmörku eða ráðist á Svíþjóð eða Finnland eða Noreg, það munir þessi lönd eiga nóg með sjálf sig og þau munur reyna að vinna nýta sína NATO aðild og þau munur nýta sína sambönd við Bandaríkin og önnur Evrópuríki, það sem þau treysta á. En ég hef enga trú á því að þau munir fara að koma hingað til að Bandaríkin muni gera það út af eigin hagsmunum.
Ekki af því að þeim þykir ekki ægilega vænt Íslendinga, þó ég vita að það séu margir Íslendingar sem búa í Norður-Ameríku sem hafa sterk tengsl við landið, en það er alveg til, en það er fyrst og fremst þeirra eigin þjóðar öryggi. Þannig að ég held þetta samstarfi NB8 sem eru Eystrasaltsríkin og Norðurlöndin, það getur skipt vissu máli fyrir upplýsingagjöf og slíka hluti og svona bara að ræða málin og meta stöðuna, en ég held að sé fjarstæðukennt að halda að þetta muni auka öryggi landsins í stór styrjöld. Þannig að það er svona óorðað á bakvið þetta svona hugmynd að ef þið vill sé ekki á Bandaríkin treystandi, kannski bara vegna þess sem ég var að lýsa áðan, þeir eru með öðruvísi mat á öryggis hagsmunum sínum inn í Evrópu heldur en Evrópuríkin, og því verður við að dugar ekki að treysta bara á varnarsamninginn og ekki bara á NATO vegna þess að Bandaríkjamenn geta veikt NATO með því að draga lappirnar, og þess vegna verður við að sækja í varnarsamning við Evrópusambandið eða Evrópuríkin. Þú telur ekki það að slíkur samningur gæti komið í staðinn fyrir varnarsamningin eða NATO aðild þar sem Bandaríkin eru kjölfestan? Nei, sko, Evrópusambandið er ekki varnarbandalag og hafa engan her. Þeir eru með málsgrein sem fjallar varnarmál, en það er ekkert á bakvið, þetta eru þjóðherrir, NATO er varnarbandalag og það er ákveðið kerfi í gangi og það er þetta article 5 garantíð eða grein 5, en auðvitað er náttúrulega ákveðin óvissa með Bandaríkin, og það sem hefur gerst í Úkraínu vekur áhyggjur ekki bara í Evrópu heldur líka til Ástralíu, til dæmis Ástralar spyrja sig að því getum við treyst Bandaríkjunum, við sjáum hvernig þeim gengur í Úkraínu er að tapa stríðinu og þeir eru búin að fá allir þessi vopn og allan stuðning og NATO er búið að vera þarna around the clock, vera að vinna í þessu í 3,5 ár og það er allt að fara þangað sem það er að fara. Og auðvitað hljóta Japan og Suður-Kórea að velta fyrir sér stöðunni í Bandaríkjunum, og svo líka er annað með Bandaríkin að þau beita sína bandamenn mjög hörðu í tollamálum. Bandaríkin hafa sýnt að þau eru mjög harðhent og svo hafa Bandaríkin líka sýnt það í Úkraínu að þau vilja fá endurgreitt aðstoðina í Úkraínu í gegnum auðlindir. Þannig að það er ekkert frítt í þessu og Donald Trump hugsar þannig að auðvitað hljóta ríkin að hugsa sig menn ef Bandaríkin hjálpa okkur fáum við þá bakreikning, hvernig virkar það? Þetta er allt orðið breytt. Þannig að það sem ég hef verið að segja í Íslandi er það að því við erum vopnlaus þjóð, við höfum aldrei að koma nálægt vopnaköpum sem er beint gegn öðru stórveldi. Einmitt þess að við getum ekki, við treystum á Bandaríkin og höfum treyst á það í áratugi og þeir eru okkar aðal bandamaður og það er svona á embættismannalevel og Donald Trump er ekki að vinna í utanríkismálum Íslands, við öryggismálum á daglegum grundvelli. En við höfum gott samstarf sennilega ímyndaði yfir við þá aðila sem er að vinna málum Íslands frá dagsdaglega. En það er mikil óvissa að við eigum ekki að styggja neitt stórveldi, þá er ég náttúrulega að tala fyrst og fremst Kína, en líka Rússland, að við eigum ekki að óþörfu, við getum gert til dæmis Úkraínugagn, þó hún sé ekki í NATO, á annan hátt, og þess vegna held ég að það verið mjög ógætilegt fyrir okkur að stíga það skref, að fara að kaupa vopn og þannig að ég er alveg einn á þeirri línu, ég sé það að forseti Íslands er að fara til Kína, er það ekki rétt hjá mér, og talar að tala fyrir friði og ég held að það er það sem við eigum að gera Það er reyndar áberandi, ef ég má grípa fram í, það er svolítið áberandi í skýrslunni, lítið talað frið eða diplomatíu sem að maður gæti nú ímynda sér að væri grundvallaratriði í öryggismálum smárra vopnlausra ríkja að tala fyrir opnum samskiptum og vinna friði með öllum tiltakum ráðum, en það er ekki tónninn í þessu, þetta er svolítið eins og skýrsla frá herveldi. Já, hergagna framleiðanda. Lausnin er hernar uppbygging og aðferðafræðin er good guys, bad guys. Þetta er George W. Bush, það eru good guys og bad guys. Og það er ekki vottur af sjálfsgagnrýni á neitt, það er ekki til síðan neitt að það gæti hugsanlega verið að við höfum einhvern tíma gert einhver mistök. Það er óhugsandi. Til dæmis innrásin í Írak 2003 sem við tókum þátt í, að einhverju leyti við flytja vopn og eitthvað, hún var ólögleg, það verið að tala um að
alþjóðalög og það tala mikið alþjóðalög og alls konar þessar góðu mannréttindi og allt þetta lýðræði og allt þetta voðalega fínt í Vesturlöndum og svo erum við að heyra í fréttum það er búið að dæma nefndavögu Sameinuðu þjóðanna dæmir þessi þjóðamorð á Gazasvæðinu ég ætla ekki þetta er ykkur skilgreiningaratriði hvort að það er þjóðamorð eða fjöldamorð og svo bara sama tíma heyrir maður að utanríkisráðherra Bandaríkjanna sé á leið til Ísrael til að fullvissa stjórnina þeir hafa allan stuðning Bandaríkjanna ég veit það ekki, þetta er svona einhvern veginn we are the good guys og það truflar svolítið að það er engin sjálfsgagnrýni og líka þetta að stækka NATO endalaust í austur og upp að Rússlandi og taka Krímskagan, kannski breyta honum í NATO flotastöð. Þetta getur hugsanlega einhverju leyti truflað Rússland. Ef ég tala þetta í Asíu, Austur-Asíu, við eitthvað ríki hér, þá ég aldrei talað við nokkurn aðila sem ekki segir mér það að þeir telji þetta ögrandi. Að það sé að fara upp að landamæri annars stórveldis, Úkraína raða hermönnum við landamæri Rússlands. Það dettur þetta ekki nokkrum mann í hug. En í Evrópu þau þykir þetta bara sjálfsagt mál. Að það sé bara að komi engum við, það geti bara gert hvað sem og ef þú skoða löndin hér þá eru þau meira og minna allavega með formlegan hátt, svona hlutlaus. Þau keppast ekki við að lýsa yfir stuðningi við eitt land gegn öðru, það er bara stefna. Og ekki að mynda bandalög, en þó maður segja ákveðið lönd séu orðin mjög háð stórveldum vegna utanríkisviðskipta. Það eins og Kambódía er mjög háð Kína, Myanmar er mjög háð Kína, Laos er mjög háð Kína, Filippseyjar eru mjög háðar Bandaríkjum. Svo eru lönd eins og Tæland, Vietnam, Indonesia og Malasía sem eru lönd sem að reyna svona að sigla, ber beggja og reyna að hafa samband við öll eins og Tæland hérna því núna þeir láta þjálfa hermyndir í sig og það með Bandaríkjunum. Þau eru kaupa vopn og eru í samstarfi við Rússa líka. Þau kaupa vopn frá Rússlandi, þau kaupa vopn frá Svíþjóð, þau eru út allt og eru í viðskiptum með alla þessa aðila. Þannig að þessi lönd eru lönd sem eru, Tæland 70 milljónir, Malasía 280 milljónir, Indonesia kannski 40 milljónir og svo Vietnam 100. Þetta eru lönd sem eru tiltölulega stór. Það ekki öfugt, er ekki Indonesia svona 230 og Malasía fámennari. Þú víxlaðir held ég Malasíu og Indonésiu. Jú, þá mismælti ég mig, þakkaði fyrir það. Malasíu 280 milljónir, Indonésia 280 milljónir, rétt hjá þér, 280 og Malasíu kannski eitthvað 40. En þetta eru allt sem að freka stór lönd, Malasíu 40. Og Malasíu hefur verið ábyrjandi þegar að stríðið braust út milli átökin með Kambódíu og Tælandi að það var strax áherslan. Við verðum að semja frið, þetta skadar okkur öll, þetta skadar ímynd Austur-Asíu, þetta skadar okkur öll, við verðum að stoppa þetta af strax og það var enginn að taka afstöðu með öðrum eða hinnum, það var ekkert að segja, Kambódía er lítið að hjálpa henni að því að Tælandi vont og þeir eru miklu stærri og sterkari. Það heldur bara, við verðum að slökkva á þessu, þetta er vont fyrir okkur öll, þetta skadar ímynd þetta er kannski ekki álfa, þetta er svo subkontinent, þetta er svona svæði til 10 lönd, þetta eru yfir 600 milljónir manna, þetta er ekkert lítið, þetta eru yfir 3 triljónir dollara verglandsframleiðsla alla þessara landa. Það er allt öðruvísi viðhorf heldur en í Evrópu. Í Evrópu er þetta svolítið mann dettur í fótboltaleikur. Ég er í þessum íþróttaklúbbi og ég held með þessum. Ég er ekkert að gera lítið úr fórn Úkraínu og allt það. En hérna var strax pressan á að við verðum að slökkva á þessu. Þetta skadar ekki bara löndin 2, heldur þetta skada öll 10 löndin sem eru í ASEAN. Þessi viðhorf mér finnst eins og þetta benda á þessari skýrslu þá snýst þetta voðalega mikið að efla varnirnar, styrkja samböndin, hernaðaruppbygging, vopnakaup og allt þetta að vísa allar Íslandi ekki að taka þátt í því, en tónninn er allir þessi að Rússland er að fara að ráðast á okkar nágrannaríki eftir 2 ár, stór hluti Evrópu undir eftir 5 ár. Það er tónninn og þið þurfum að bregðast við því. En það er ekki sagt, og svo bara segja aðilar hérna við mig sem ég veit að er fáránlegt ef ég segja heima, við þurfum að læra að lifa með Rússland í Evrópu. Þá er bara sagt, þú lítur að vera að launaskrá hjá Moskvu eða þú lítur að fá eitthvað frá Kreml. En ég meina
það viðhorfið hérna að semja, en það bara bannorð, þú alveg rétt sem hún segir, að sko samningar að læra að vinna læra að lifa með Rússlandi sem að verður aðna hvað sem við gerum, það ekki á dagskrá. Og hérna það eru lausnirnar eru allar hernaðarlegs eðlis. Í Evrópu þá diplómasía eða svona samningar, þetta bara dautt, virðist vera. Það virðist ekki vera talið vera fýsilegt. Eitt af því sem hefur gerst frá því við tölum saman síðast var að Trump kom með svona útspil. Hann hafði verið gagnrýndur fyrir það að fundunum við Putin í Alaska. Hann hefði bara gleymt í að hann átti að hóta refsitollum á þó ríki sem að voru stunda viðskipti við Rússland, og þess vegna hafi Putin komið á fundinu svona eins og að það væri engin sérstök ógn í þessu, og Evrópuleiðtogarnir fóru yfir í Hvíta húsið og svo svona smátt og smátt að koma í ljós að þessi tilraun til þess að ná saman einhverjum friðarsamningum eða einhverjum sem getur enda stríðið, það ekki að verða. Og vaxandi krafa frá Evrópu að Bandaríkjamenn geri eitthvað til þess að neyða Rússa til þess að líklega að gefast upp. Þá mætti Trump í síðustu viku, og það svolítið erfitt alltaf að átta sig á því hver raunverulega stefnan, því að það svona ýmis sjónarmið í hans ríkisstjórn og stundum finnst mann hann svona bara flakka á milli. Í síðustu viku kom hann með nýtt útspil. Hann sagði að ég til í að skoða einhverja svona refsitolla og harðari aðgerði gegn Rússlandi ef að Evrópa hættir að kaupa olíu af Rússum og séu tilbúin til þess að leggja 50-100% tolla á Kína. Þá ég til í að skoða að koma og þrengja enn frekar að Rússlandi. Hvernig þetta að lesa í þennan leik, Hilmar? Jú, það sko, þetta bara snjallt útspil hjá Trump að varpa byrðinni yfir á Evrópu. Ég held að aðalandi sem í viðskiptum við Rússland sé Tyrkland. Það eitthvað meira. Ungverjalandi og Slóvaki eitthvað, það eitthvað lönd í Mið-Evrópu sem að versla við Rússland og það gas og eitthvað, en svo það Tyrkland að kaupa olíu, Tyrkland í viðskiptum við, Tyrkland eitt af þessu svona middle powers, eins og ég var að lýsa þessu lönd í Austur-Asíu, Tyrkland 80 milljónir manna, töluvert öflugt land, og þeir geta í svona multipolar heimi eða fjölpolar heimi, þá geta svona það sem kallað middle power eða ekki smári, geldur svona lönd sem í miðjunni, sko, sem með 80 milljónir, spilað frítt, og Tyrkland er náttúrulega í NATO, og Tyrkland hefur haldið algjörlega viðskiptum við Rússland. Þeir haldið sínu viðskiptum við Rússland, og þeir halda góðu sambandi við Kína líka. Þannig að Tyrkland spilar á stórveldin. Og með aðra afstöðu til þjóðamálsins og Gaza heldur en kannski megin þorra Evrópuríkjanna. Standa meira með palestínumönnum. Þetta múslimaríki, þannig að miklu leyti, og þeir náttúrulega aðalega í Asíu, en það bara eitthvað 3% sem í Evrópu, en þeir allavega með aðra afstöðu og að fara að segja Tyrklandi að hætta stunda viðskipti við Rússland, ég held að mun aldrei ganga, og önnur ríki, og þá náttúrulega líka önnur Evrópuríki að þau eru að kaupa olíu af Indlandi sem við vitum alveg rússnesk olía sem bara kemur þetta í gegn, og Trump raunverulega að varpa ábyrgðinni yfir á Evrópu, en við vitum algjörlega að sko Biden þegar hann var forseti þá gerði hann allt sem hann gat til þess að þrengja Rússlandi, eins og allt sem hann gat, og ef hann gat ekki gert þetta þá gerir Trump þetta ekki, og Trump getur ekki sett á ef hann setur svona þvinganir á Kína, þá geta Kína sett skrúa á Bandaríkjanna á móti, þetta orðið svo stórt. Þannig að þeir myndu grípa til hefndaraðgerða í varðandi Bandaríki sem myndu gera hlutina mjög erfiða í Bandaríkjunum, og útlýsingeri í Kína mun stærri en útlýsingeri í Bandaríkjana. Þannig að sko, þetta ekkit raunhæft, en þetta snjallt hjá Trump að varpa ábyrgðin yfir á Evrópu, og Zelenski alltaf að tala sko, að nú verða Bandaríkjana að fara að beita skrúinu og gera eitthvað mikið og alvarlegt. En við vitum það alveg að það ekki neinir kostir í stöðinni sem hann getur gert hluti sem mjög alvarlegir fyrir Rússland og fyrir Kína og fyrir Indland og allt þetta, en það myndi bara hafa svo alvarlegar afleiðingar hans sjálfan. Auðvitað að hugsa stórveldi stundum þannig, sko, mér það og ég verður meira,
Ég er tilbúin að til negative sum game. Ég er tilbúin að valda mínum aðstæðing tjóni ef það verður meira en það sem ég verð fyrir. En ég held að þetta er bara svo mikið. Enda sérðu það að Trump er búin að vera hóta þessu og tala þetta og Rússar hafa nú bara gert grín að þessu. Það sé bara hálfpartinn hlegið að þessu og þú sást nú hvernig það bara var nýlkina að fundi það sem að Módi forsætisráðherra Indlands og Putin og Xi Jinping voru, þeir hlógu bara að þessu. Þannig að þetta er ekki rögt. Tyrkland mun ekki að beygja sig, þeir hafa ekkert efni á þessu. Tyrkland er ekkert ríkt land, þetta er stórt land og öflugt, en þeir hafa ekkert efni á þessu og svo bara hafa hin ríkin sem er að kaupa olíu frá Indlandi og versla við Rússland ennþá, þau hafa bara ekki efni á þessu heldur. Þannig að Rússland og Rússland sé í vandræðum með lágan hagvöxt, í fyrra held ég verið 4% hagvöxtur, ég held að við spáum núna kannski 1%, 1,5%, það er hægt á honum. Þýskaland er með neikvæðan hagvöxt í þriðja áður í röð. Ég held að sé algjörlega óraunhæft, en þetta er kannski leikur hjá Trump að það er verið að biðja hann að gera eitthvað sem við vitum að er ekkert hægt nema allt og miklum tilkostnaði fyrir Bandaríkin. En það er snjallt af hann að koma þá bara í bakið og Evrópu og biðja þá að gera eitthvað sem þeir vita er ekki hægt að gera. Okay. Og við vitum það að Frakkland sem er landið bara yfir 60 milljónir manna er bara núna á brauðfótum að lækka þeirra lánstraust sem þýðir það að þá verður skuldabyrðin hjá mér orðin mjög þung, þá verður greiðslubyrðin ennþá þyngri og Bretland er líka í vandræðum, þannig að þetta er ekki raunhæft og þessi 5% líka til varnarmála er líka algjörlega óraunhæft fyrir stærstu ríki Evrópusambandsins og svo Bretland líka algjörlega óraunhæft. En það sem er nefnt, sem að getur snúið lukkunni við, það er þessi hugmyndum hinn viljuríki sem að myndu senda hermenn inn í Úkraínu, kallað á friðargæsluliða en þeir myndu líklega koma bara til þess að berjast við hlið Úkraínumanna. Þú hafnar þessu, þetta er óraunhæft. Það er að herða viðskiptaþingarnir með því að snúa upp á hendunar á þeim sem að stunda viðskipti við Rússland, sem er þá fyrst og fremst Indland og kannski fyrst og fremst Kína. Þú segir að það sé óraunhæft að Evrópa getur raunverulega gert þetta. Þá setjum við uppi með og það er ekki verið við erum ekki að nálgast friðarsamninga að Putin og Zelenski setjist borð til þess að enda mannfallið og eyðileggingu Úkraínu. Þannig að stríðið mjög líklega bara malla áfram með vaxandi hættu á stigmögnun og einhverjum slysum sem geta leitt til átaka hér og þar. Er það ekki bara einfallega staðan að við erum að horfa á þetta bara versna þetta krabbamein inn í Evrópu sem þetta stríðar? Jú, það verður erfiðar og erfiðar eftir þessi lengra þetta dróna dæmið þarna. Það getur verið 3 ástæður fyrir þessum drónum. Við vorum að tala um Pólland, svo nú eitthvað Rúmeníu og það getur verið ástæður fyrir því hreinlega Rússar séu að ráðast á NATO til þess að gera veikja usla. Þeir eru greinilega farnir að vinna, þeir hafa verið að fókusera, aðalega verið í vesturúkraínu, núna eru þeir að gera meira í vesturúkraínu sem þá ertu komið við landamæri Póllands, Slóveníu, Ungverjalands, Rúmeníu. Og svo getur það líka verið að því að Úkraínumenn að trufla dróna og rugla þá, sem alveg eðlilega aðgerð í stríði, þeir eru að gera það, þá getur þeir farið að leið. Eða bara drónarnir eru ekki mjög nákvæmir og þegar þeir eru fættir að senda dróna til Vestur-Úkraínu að þá náttúrulega verður meiri hætta. Mér finnst 2 og 3 vera líklegri kostur heldur en 1 sem var það að Rússar séu raunverulega að reyna að gera árás að vilja inn í Pólandi, Rúmeníu vegna þess að ég held að Rússar vilja ekki fá NATO algjörlega inn í þetta stríð. Hins vegar frá sjónum í Úkraínu væri það hagstætt ef að NATO kæmi formlega inn í stríðið, ekki bara með vopnum heldur herafla. Og það er bara eðlilegt að Zelenski myndi vilja það. En ég held að Rússar, það sé ekki Rússar vilja sjá, að þeir vilja sjá þýska og franska og breska hermenn flæða inn í Úkraínu til að berjast við Rússa. Ég held að það get ekki verið, það þjónar ekki þeirra hagsmunum. En eins og nefndir þá náttúrulega á hætta á slysum og að hlutirnir brjótist út verið átök þarna en það sem Pólverjar gerðu þeirra virkjuðu
Article 4 sem að því það þá verður máli rannsakað á vegum NATO, þannig ekki Article 5, heldur það þarf að rannsaka máli með formlegum hætti og það auðvitað þurfa löndin öll að sína stillingu, þannig að það fær ekki að virka Article 5 sem að sko Article 5 garantí sem það að það sé verið að ráðast á öll ríki með formlegum hætti. Þau byrja því að virka fjórðu greinina og skoða málið almennilega. Ég á erfitt að auðvitað ekki vera rúsa ásetningi, en ég held að þetta hafi sé sennilega líklega að þetta sé eitthvað svona slysni eða Úkraínumenn að rugla drónuna og þeir lenda inn fyrir landamæri Póllands eða Rúmeníu, en ég veit ekki, maður hefur ekki nægilega miklar upplýsingar, en hvatinn væri í þátt, en þetta getur valdið slysum sem síðan geta leitt til styrjalda sem að breyta út. Þess vegna borgar sig að stöðva þetta, en það sem hún svo varst að lýsa það eins og kanslari Þýskalands, hann segir bara að Rússar séu með maximalist kröfur, bara gerir hámarkskröfur, óraunhæfar kröfur og það sé ekki hægt neitt að eiga við þær, á meðan að Úkraínumenn segir við viljum ekki missa neitt, ekkert land og ekkert, við gefum ekkert eftir og þá sem sagt eru báðir með maximalist kröfur, báðir eru með kröfur sem eru svo langt frá hvor öðrum að það ekki nokkur leið að semja og þá endar þetta með því að stríðið bara heldur áfram, það ekki neitt svona punktur. Donald Trump hefur reynt að koma með einhverja svona stillslaganir og við vitum að hann talaði að gefa eftir Krímskaga með formlegum hætti sem var reyndið að gefið að Khrushchev á 5. áratugum til Úkraínu á meðan þetta voru Sovétríkin og það hefði enga raunverulega merkingu en það hefði merkingu þegar að Sovétríkin eru fallin og svo líka talaði að slá að NATO Má ég beða að endurtaka þetta allra síðast að það eitthvað smá truflanir á línunni? Já, sko, Evrópa Evrópuleiðtogarnir eins og kanslari Þýskalands, heyrðuðu það, hann vill segir það sé að vera að gera maximalista, að Rússland sé að gera mjög mikla, allt og mikla kröfur til þess að hægt að fara að semja. Það ekki hægt að semja við það því það þeir gera allt og mikla kröfur og það sé ekki að byrja samkomulag. Það byrður Evrópa bara vopnahlé en kröfur sem Rússar að gera sem við þekkjum og höfum oft talað að þær sé allt og mikla, vilja ekkert gefa eftir. Þannig og þeir eru líka með maximalist kröfur að segja að þeir vilja ekki slá neitt af. Bandaríkin, undir forystu Donald Trump og Witkoff hafa komið með málamiðlan, gefa eftir Krímskagan, fara úr NATO sér út á borðinu, en það hefur alltaf verið slegið á fingurna á þeim. Þess vegna held ég þessi tilgáta hjá þeir að stríðið haldi bara áfram og hún sé það sem líklegast þangað til annarkor herinn bara brotnar á landamærunum. Og það líklega að það verði Úkraína heldur en Rússland held ég eins og standur í dag. Þeir eru bara miklu fámennari og það alveg viðurkennt í Úkraínu að vopnaskortur og mannaflaskortur farin að há þeim mjög mikið. Það ekki bara sagt eitthvað í Rússlandi eða á Vesturlöndum. Það viðurkennt Úkraínumenn bara beint sjálfir. Þannig að það því miður núna þá þetta þannig að það líklegast að þetta haldi áfram. Evrópa hefur bara líka ekkert einu sinni vilja koma með gagntillögur. Ég meina auðvitað gera Rússarnir ef þeir segja við gerum þessar kröfur, þessi skilyrði, auðvitað gera þeir hámarkskröfur, það bara eðlilegt í samningum og svo gera hinir hámarkskröfur, en þá byrja kannski að semja og þá fær hvorugur aðilinn allt sem maður vill, en báðir aðilinn fá eitthvað sem þið vilja. En við erum bara ekki það ef maður horfir á þetta, það eru Rússarnir telja sig vera með sterkari stöðu á vígvellinum og geti þar lendi gert kröfur, þeir eru með kröfur að halda því landi sem þeir hafa tekið og einhverja fréttir það að þeir vildu taka meira land heldur en það Evrópa og Úkraína vill að Rússland gefi eftir all land sem þeir hafa tekið, líka Krímskagan. Þannig að þetta næst ekki saman eftir að svona var ljóst að ekkert yrðu úr þessum friðarsamningum sem að kannski leit út fyrir að yrðu eftir fund Putin og Trump í Alaska að þá virðist vera að Rússar meti það sem svo að þetta óbreytt ástand sem ég var að lýsa sé svo sem ekkert verða fyrir þá að þeir auka bara ákefðina á vígvellinum þeirra staða mun alltaf skána það enga líkur á því að Úkraínumenn hrindi sókn þeirra með neinum hætti
frá Evrópu hins vegar og Úkraínu að þá óbreytt staða raunverulega svo að líklega mun samningsstaðan einfaldlega versna eftir því sem álíður, að það sé betra bara að semja strax, Trump hefur nú stundum sagt þetta, að það sé betra að semja strax því að í framtíðinni getur þetta orðið verra, en það eins og að Evrópa lítur svo á að það að beygja sig fyrir þeirri stöðu sé bara ekki hægt, það ekki hægt að kyngja því, það ekki hægt að kyngja því sem heild og ég get ekki kyngt í heima fyrir hugsa allir ráðamenninnar, þannig að Evrópa kýsa eins og sagt að sparka dósinni niður veginn, kannski veikri vona vill kannski mun eitthvað gerast í framtíðinni sem mun bæta þetta, en það að semja frið núna eða varanlegt vopnahlé og ganga að einhverjum á kröfum Rússlands bara pólitískt ómögulegt, þannig að þá kjósum við áframhaldandi stríð. Þetta ekki nokkuð veginn hinn evrópska afstaða? Jú. Já, ef þú ert í stöðu og þú ert ekki landið sem þau styrir inn í, þú ert nágrannaríki eða mismunandi nálægt og þú ert ekki að tapa hermönnum, þú ert að tapa einhverjum peningum, einhverjum vopnum, þá ertu vilt að taka þú þarf ekki að vera alltaf aðraðarir þú þarf ekki að vera að taka við líkum hermanna í plastpókum eða pókum frá vígvellinum. Þetta er kostnaður og þetta er vopnasendingar, en við þessar aðstæður þá eru lönd sem eru ekki beint í stríðinu tilbúin að taka mjög mikla áhættu vegna þess að þau hafa eiginlega alltaf að vinna, litla að tapa, ef þó þau líka séu litlar, þá hafa þau alltaf að vinna. Með Úkraínu, með Zelenski, hann forseti, þá hann mjög erfitt með að kyngja nokkuð sköpuðum hlut, en ég held að það er alveg eðlilegt að Evrópuríkin segi þetta og fórnirnar sem þær eru að færa fyrir þessa stefnu sem kannski gerist eitthvað og þá snýst þetta við, kannski hrynur rússneska hagkerfið. Að þetta er ekki dýrt, þetta kostar ekki mannfall og þetta kostar einhverja peninga og að meðan Úkraínumenn eru tilbúnir að berjast, þá kannski hugsa ef þú ert á Íslandsstríðinu, við viljum heldur senda vopna einhverja peninga og láta Úkraínumenn að berjast, heldur en að hafa stríði heima hjá okkur, inn fyrir okkar landamæri sem við þurfum ekki bara að láta peninga og vopna, heldur líka mannafla. Fyrir þessi lönd og líka þetta prinsip, það má ekki breyta landamæri sem er alveg skiljanleg afstaða. Það er alveg skiljanleg afstaða. Og ég veit hérna í Austur-Asíu, þá mönnum fólki hérna mjög illa við að sé verða ráðast inn í lönd og breyta landamærum. Það er alveg skiljanleg afstaða, en það er eins og þú segir, að það getur leitt til þess að Úkraína tapi ennþá meiri og þú veist að í fundinu fræga sem að Trump hélt með Zelenski á sínum tíma, þá sagði Trump bara við Zelenski, ég man rétt, þú getur haldið áfram að berjast í 3 ár, en þá tapar öllu landinu og viltu það frekar, eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta er það sem er að gerast og Putin hefur líka sagt það sjálfur að því lengra sem stríðið dregst á langinn, til meira tjón sem verður, meira mannfall og svo framvegis, þá verður þetta erfiðara fyrir löndin sem er í stríði að semja, Rússland og Úkraínu. En fyrir löndin eins og Evrópa þá halda áfram og halda fram að brýna bandingi. Svo líka eitthvað annað, að ein leiðin til að halda bandinum í Evrópu og halda lífi NATO er að Úkraína haldi áfram. Og þess að líka hvatast að ef Úkraína er í gangi, það er óöryggi læti í Evrópu, þá munu Bandaríkin ekki fara. Og það má eflaust segja það líka. Og að ég held að það hernaðarlega að Bandaríkin meti ekki stöðuna þannig að Evrópa sé undir, því að Bandaríkin myndu aldrei sem stórveldi sætta sig við það að annar stórveldi nái algjörlega yfirburðastöðu í neinni álfu, hvort sem það heitir Asía eða Evrópa. Þeir myndu aldrei sætta sig við það, þeir myndu reyna alltaf til þess að koma í veg fyrir það. En ég held að þeir meti stöðuna sé ekki þannig. En ég er alveg sammála því sem þetta greiningunni hjá þér að Evrópu, hvatakerfi Evrópu er að taka mikla áhættu og hvetja áfram það kemur aftur svona truflun, en svona með kaldaðinni þá er þetta, maður getur orðað þetta svona að Evrópuþjóðurnar séu til í að berjast fyrir óbreytti stefnu sínu til síðasta úkraínsk hermanns.
Þannig að mannfórnunar eru náttúrulega allar þar. Við höfum hafa það í huga að þetta eru ríki sem eru að taka ákvarðanir og reka stefnu þar sem að aðrir raunverulega bera allan þungan en að móti kemur að þetta er stefna Úkraínumanna líka og Zelenski. Þetta er verið að svara hluta af hans óskum með stuðningi en það eru ekki Evrópuþjóðurnar sem eru að verða fyrir mannfalli eða svona raunverulegum skada. En Hilmar, það er eitthvað ótraustara sambandið þarna allan til Tælands en verið maður ánáttúrulega ekki að kvarta yfir þessu. Þegar við vorum ungi þá þóttu þetta að vera draumsýn að við getum verið að tala saman í myndsíma og ég tala ekki að svo getum við bara sett þetta út með ýmiss konar hætti. Það er mikil tækni þróun orðið en stundum kemur svona eins og eitthvað högt á línuna. Sambandið er ekki gott akkurat núna, þannig að... Það kannski netsambandi, ég veit það ekki, það er ómögulegt að segja. Þannig að við setjum kommu á samtal okkar, ég held áfram að fá þig hingað inn að Rauðaborðinu og meðan þú ert í Tælandi, skaffar heimurinn okkur af fréttefni. Já, takk að kærlega fyrir. Takk kærlega. En við höldum hérna áfram við Rauðaborðið og erum alltaf verið að skilja hann heim og þetta samfélag og okkur sjálf. Næsti kafli er eftir augnablik. Velkomin á Samstöðina. Já, komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og ég hingað til að ræða málefni Konukóts. Halldóra R. Guðmundsdóttir, forstöðukona. Vertu velkomin. Takk fyrir. Konukóts var svona í brennidepli í liðinni viku. Það kom fram í fjölmiðlum að það bárust kvartanir yfir nýju húsnæði. Húsnæði sem lengi hefur verið beðið eftir. Haldur betur. Og er búið að vera, síðast þú komst inn þá voru þau einmitt að segja frá flutningunum. Ertu til ég svona, aðeins svona segja okkur frá því, hvað er eiginlega í gangi? Já, við sem sagt fengum útlita húsnæði hana í Ármúla 34 sem var, bara góða fréttir. Við erum alltaf búin að bíða mjög lengi eftir að fá nýtt húsnæði og áallega flutningar voru svona núna í haust, þannig að við erum bara ennþá að bíða eftir að geta fara að vinna í því. En við náttúrulega þessar kvartanir komu og það sem er leiðilegast við það er hvað kom svaklega lítið óvart. En þetta er bara orðið svo þreytt að það er ekki reynt einu sinni samstarf eða bara viðhorfin eru fyrirfram búið að ákveða að þetta verði stórkostlegt vandamál sem það þarf alls ekki að vera og það að bara ákveða það og þá sérstaklega svona starfsemi, þetta bara sýnir svo miklu stærri vanda sem maður hélt kannski að væri eitthvað aðeins að lagast svona með umræðinni. Það er þetta fyrirtæki Sameind sem er svona eitthvað svona lífssýna og greiningarstöð í stuttumáli eitthvað sem tók við af Domus Medica skilst mér og samt í Jósefsspítala. Þetta er eitthvað svona stórt batteri sem sinnir bara svona ýmissi heilbrigðisþjónustu og það kom kannski svolítið flatt upp á marga að sjá þessa gagnrýni einmitt koma úr heilbrigðisgeiranum. Já. Það er náttúrulega mjög furðulegt að heilbrigðismennta starfsfólk láti svona út í sér hreinlega og þegar sérstaklega eins og með bara furðuleg rök og þessi berklasmit og allt sem Kristín Davíð benti mjög réttilega á að þetta bara stenst engin rök að heimilislausir er ekki eitthvað útsettari fyrir berklum heldur en aðrar á Íslandi. Þetta er náttúrulega bara mjög sjaldgæft og ef þeir smitast af berklum þá er það ekki út því að þeir eru heimilislausir. Ekki frekar en ef ég myndi smitast þá er það ekki út því ég bý í blokk og það er bara eins og að sé verið að tína til hitt og þetta til að klóri bakkan og finna eitthvað rök út því að ég veit ekki alveg af hverju fólk heldur að það geti handvalið sér umhverfi eftir einhverju hendi sem þannig bara virkar samfélag ekki og á alls ekki að virka. Og ekki borg í svona stöður þróun. Nei. Það er það komu mótbárur alveg
bara fyrir ári síðan, rúm ári, þegar orðið var ljóst að flutningarnir yrðu í Ármúla og að búið væri að finna þetta húsnæði. Komu upp þessar sömu gagnrýnisraddir þá frá Sameind eða af hverju kemur þetta upp núna í fréttum? Já, það komu náttúrulega kvartanir og frá Sameind og fleiri stöðum og maður skilur það alveg, þetta bara ótti og þetta er augljóslega starfsemi og starfsfólk sem hefur bara litla þekkingu á starfsemi konukots og það kannski líka svolítið svekkjandi að það var ekki reynt að kannski kynna sér málið eða hvað raunverulegi óttin og til að eins og ég sé þetta þá helsta vandamáli sem fylgir okkar flutningi bara það sem fólk að hugsa. Það ekki orðið vandamál, það búið ákveða að vera vandamál og það mun alltaf einhver finna það sem hann að leita að, ég veit það alveg en að ákveða bara fyrirfram að það verði einhver katastrófa er ekkert annað en fordómar bara og fáfræði. Þetta er svona félagslegt úrræði og myndi þetta skilgreina sem heilbrigðis úrræði? Nei, við erum náttúrulega bara neyðarskili þar sem þær geta komið og þetta þetta bara gistingi við blánóttina. Þetta eins og bara hostel. Já, og það almennt ekki heilbrigðisþjónusta nema við erum náttúrulega með alls konar úrræði og samstarfsfélag sem sinna því. En nei, þetta í grunninn bara öruggt skjól yfir nóttina. En það var einmitt ein af þessum kvörtunum sem fóru fyrir byggingafulltrúin núna síðast frá Sameind voru að þetta væri, þessi rekstur væri ekki gistiskilið, það þyrfti að svona kategóriðsan öðruvísi. Já, og þú ert ekki sammála því. Já, hann ávist að tala athugasemdina varandi ef að myndi kveikni í. Já. Já, jú. Nei, ég ekki sammála því. Því að aftur eins og Kristín Davíð sagði þá ef einhver kemur svo út úr brennandi húsi þá það konur sem eru vanar að lifa á götunni það hann að bjarga sér betur en flestir þannig að mér fannst það ekki mega neitt sens. En hafa fulltrúar Sameindar eitthvað svona sett sig í samband við ykkur núna eftir þetta kemur allt upp? Það var, fyrirtæki var nú svona, allavega í mínum kreðsum, í minni búblu og sá ég mikla gagnrýni á bara þessa framkomu. Finnið þið það að svona samfélagið með ykkur? Já, við höfum það alls konar mjög skemmtilegt sem hefur komið upp. Það var til dæmis fengum bara símhring í gær, bara frá manni út í bæ, honum var sko gjörsamlega misboðið og það alveg skemmtilegt að sjá að það bara alls konar fólk sem hefur enga tengingu við konukot sem bara í áfalli yfir þessum ummælum. Eðlilega, maður náttúrulega skrifar þetta svolítið líka á að ég var svo leið því ég heyri svona á því að ég bara, já, ok, er þetta bara viðhorfið? Og því að við náttúrulega erum líka í smá svona bergmálshelli við sem vinnum í málaflokknum og við höldum oft bara, já, ok, það fyllt að gerast en þá það kannski bara fólki sem okkur næst og svo kemur alltaf svona upp inn á milli það sem verður bara smávonlaus og því að konur sem glíma á heimilisleysi þær langar ekkert að vera í ármálunum sko. Þær höfðu ekkert val þær bara þurfa bara að mæta þangað og þær eru heldur ekki vel að vera heimilislausar þannig að þetta svona hvert eiga þær að fara þær sérstaklega núna, þær veit alveg hvað viðmót býður og mögulega framkoma þannig að þetta svona þessi leið ekki málið ef fólk vill gott samstarf og því að það hægt að finna lausnir á nánast öllu og ég veit ekki alveg hver raunverulega óttin eins og ég sagði og því að ef það eitthvað mögulega eitthvað tíman muni heimilislaus kona fara á klósetti í biðstofunni þá bara raunverulega vandamál í heiminum sko að ég veit ekki alveg já, mjög erfitt með að sína því saman. Já, þetta virkar svona ég get alltaf sagt fyrir mitt leyti þetta virkar svolítið svona eins og svona já, þú veist, svona skítugt óþægilegt við viljum ekki okkar borgandi viðskiptavinir mega ekki sjá bara það sem veruleikann sem bara blasir við
öðrum. En þetta já, þeir tala hérna hérna að sko, ég meit að ónæmisbældir sjúklingar sérstaklega séu mikil hættu vegna konungóts. Já, en heimilislausir náttúrulega ekkert meira smitandi en einhverjir aðrir og heimilislausir í rosalega lítilli snertingu við bara samfélagið almennt. Þeir bara halda sér svolítið til hlés af augljósum ástæðum og því að þetta viðmótið þess að það fá allstaðar. Þannig að þetta bara á ekki við neinn rökstyðast og því að heimilislausir fara líka á aðra biðstofur, fara í Kringluna, eru í strætó, þetta er tilbúið vandamál. Ég hafði samband við hérna borgina, fulltrúa borgarinu bauðum að vera hérna með okkur en það fundur í hérna borgarstjórnarfundur í dag þannig að það komist ekki en svona ég greindi þann tón og meðal þeirra fulltrúa borgarstjórnar sem ég talaði við að það væri mikil velvild í garð konungóts og hérna svona Sanna Magdalena til dæmis hefur komið fram og gagnrýnt þetta líka opinberlega og talar að það sé bara réttur allra að búa við öruggt athvarf og þetta sé nú eiginlega bara árás á sko ég raunin ekki bara konungót heldur bara samfélagsskerðina, bara hvernig samfélagi viljum við búa. Bara aðsetta hópa yfir höfuð. Akkurat. Eru þið ég meina hefur eitthvað komið til álita, veistu það eitthvað með borgina, þurfa þau að taka tillit til þessara ábendinga, hefur þeim verið vísa frá, hvernig framhaldið, eitthvað neginn, sko, getur samin með einhverjum hætti reynd að koma í veg fyrir það að konungót flytji? Þeir náttúrulega lögðu fram þessa kæru og ég náttúrulega ekki inn í þessu, ég bara inn í umræðinni eins og allir aðrir, en ég bara vona að þetta verði ekki tekin eitt lengra. Ég get bara ekki ímynda mér það með við þessi rök að þetta haldi. Einmitt. En sko, nú heyrum við ofta því að sko heimilisleysi og svona annars konar jaðarsetning sé svona vaxandi vandamáli í okkar samfélagi. Það hefur margt breyst og kannski svona misskipting orðin meiri og þar fram undir götunum. Er þetta konungót nógu stórt? Sko, já, við erum með 12 rúm og við verðum áfram með 12 rúm. Það bara rosalega sveifla í nýtingu. Eins og núna rosalega mikil nýting og það búið að vera yfirfullt hjá okkur nokkra daga, svona inn á milli og ágúst og september búið rosalega mikil nýting. Og svo svona yfir jólin og janúar þá oft bara dettur niður og þá alls ekki full nýting. Þannig að við bara höldum okkar striki, við erum með 12 rúm og svo erum við með neyðapláss og líklegast núna og til við erum með aðeins stærra rými og kannski erum við með eitthvað betta til að hlaupa upp á en það hefur dugað núna og núna náttúrulega verður miklu meira rými, það verður hægt að fá eitthvað prívacy og færri konur inn í sama herbergi og svona, þannig að ég held þetta allt eftir að blessast og vonandi koma bara fleiri til okkar sem ekki að nýta konungót út af kannski húsnæðinu eða bara ástandinu sem getur skapast þarna út af húsnæðinu, bara þrengslunum og návíinu og allir því að það náttúrulega við viljum líka ekki að heimilisleysi sé falið, þannig að mögulega verður eitthvað aðdráttarafl í nýju húsnæði kannski ekki viðhorfum en húsnæðinu við sjáum til. Já, það vill oft vera þegar svona breytingar verða og til hins góðs að koma oft upp svona forneskjulegar svona gagnrýnisraddir sem að en þú ég heyra á þér að þið ætla ekki að láta á ykkur fá. Nei, við erum svo sem vanar ýmsu. En skjólstæðingar ykkur, ég meina hvernig það þetta vanar því að verða fyrir fordómum en þetta svona kannski ákveði kjaftsögg svona eftir að búið var að gleðjast svolítið yfir því að væri verið að gera aðeins betur. Já, heimilislausa konur bara alls konar, þannig að þetta líka þetta ekki skemmtilega móttökur og einmitt, þær eins og við bara ákveðum fyrirfram að þetta ekki fara að ganga fyrst að það viðmætti sem við fáum og það bara ótrúlega erfitt að bakka með það
og ég vona bara eða ég veit ekki hvort ég vona það er náttúrulega svo vanar þessu og maður vill heldur ekki að það sé bara setja undir þessu og tekið þessu þegjandi en já En nú velti ég fyrir mig bara út af því að sameindir auðvitað heilbrigðis eða fyrirtæki heilbrigðisakstri og hérna konukótið bara opið á hverjum tímum er eitthvað mikla skaranir þarna í Sko, við lókum klukkan 10 mótana og svo opnum klukkan 5. Ég er ekki alveg með að opna tíma sameindar á hreinu, en það er náttúrulega, þær fara út úr ármálunum klukkan 10. Það er svo sem ekkert, þær þurfa náttúrulega að fara bara og græja og gera og þær er ekki bara að hanga á okkur biðstofum allan daginn. Við vitum það alveg. Það er bara, þær þurfa að sinna ymsu og þannig að ég get ekki ímynda mér það, en ef svo verður þá er það eitthvað sem ætti alveg að vera hægt að díla við, bara alveg svo það er leikskóla mót okkur núna, það er blokk alveg hliðin á okkur, það er hostelli mitt já, og það er bara það hefur ekki verið vandamáli, þetta kemur upp eitt og eitt atvik þar sem við þurfum að fara að taka eitthvað upp eða eitthvað, en það er bara tilfallandi yfirleitt, heilt yfir er ég aldrei að heyra inn nágrunum leikskólinn kom bara inn og vildi bara strax eiga mjög gott samstarf við okkur, þannig að við höfum verið í reglum samskipt við þau, það hefur alveg eitthvað tíman eitthvað komið upp, en það hefur ekki verið vandamál, því að það hefur bara verið list í vinsend strax og foreldrar ekkert vandamál, bara, við heyrum aldrei neitt, það er bara þú færð bara það viðmót sem þú gefur frá þér, þetta er bara mjög einfalt, þannig að þetta er bara furðuleg leið til að reyna að lágmarka eitthvað fyrirfram ákveðin skaða sem svo mögulega bara verður aldrei. En hvernig er með hinn fyrirtækin hérna á svæðinu? Það var í mann, það kom upp hérna fyrir rúmári, það var eitthvað söluturn og okkur svona sem að, þú veist, hefðu okkur rathugasemdir, sem er kannski eins og þú segir bara, það er alveg eðlilegt, fólk þekkir ekki hérna starfsemina? Já, en jú, það sem ég las var aðalega svona ágjur af afkomu fyrirtækisins að þetta myndi eitthvað minnka, ég skil alveg óttan, en það er mitt, það hélt ekki og rökstuðningurinn var kannski líka aðeins málefnulegri. En þú segir að það eru alls konar konur sem kom í konukoti, eru þær allar í neyslu? Nei. Það er bara margar ástæður fyrir heimilisleysi og alls ekki bara neysla. Þetta er yfirleitt bara mjög löng saga og ítrykku áföll og þetta eru konur sem kerfi hefur stanslust brugðist bara frá því að það voru börn og svo bara heldur samfélagið áfram að refsa þeim og það er bara alls konar ástæður. Það er eitthvað svo ljótt. Maður fallar svo hendur. Þú veist að þetta er svona við vissum spurðum hvað við getum verið eitthvað vond. Ég veit það og svo þegar maður er bara búin að vera í þessu lengi og eiga þetta debatt ótrúlega oft, þá er maður stundum bara það er bara rosalega erfitt að reyna að tala fyrir lokuðum eyrum stanslaust, þú veist, bara sumir eru bara búin að ákveða að miskilja eða bara ekki hlusta eða hvað sem er og þannig að maður líka stundum bara gefst upp og fólk þá bara hafa svona skoðanir og svo kemur í ljós hversu stórt vandamáli er raunverulega. En þau, nágrannir ykkar, hvað viltu segja við þau? Megu þau banku upp á hjá okkur og koma og eiga bara eðlilegt samtal? Við mig, þá þannig að má ekki koma í konukóti með það rópi, en auðvitað ef það eru áhyggjur og það er eitthvað vilji til að bara finna bestu lausnina, þá er það náttúrulega langa auðvaldasta leiðin og þá líka í framhaldi að það þarf að vera eitthvað að grípa inn í, þá verður samstarf að vera gott. Þannig að já, það er allavega betri leiðir. Við náttúrulega í rótinni höfum ekki neitt húsnæði að segja, en já, allavega klálega að fara kannski betri leiðin þetta. Já, það er til margar leiðir. Og þú minnist á rótina. Rótin er þessi félagskapur sem er í kringum konur og fíknivanda. Já. Og hún Kristín Páls fer fyrir, akkurat. Og það er, eins og segir, þetta komið til ekki rættuðasendum eftir betri leiðum heldur en að fara í kæruferli og svona reyna að loka þessu áður en að það fer að stað. Já,
Þannig að já, ég gerir bara ráð fyrir að það sé best að hafa samband við borgina og til við náttúrulega höfum ekkert um húsnæði að segja, en ef það er eins og umgengni eða eitthvað varandi eitthvað hegðun, þá er bara þegar í þau fáskipt sem það hefur komið upp, þá er bara höfum við líka að tala bara beint til gestina og yfirleitt er það kannski viljið passa að skilja þetta ekki eftir eða bara eins og er í sameign. Já, bara alveg svo maður tala við nágrann sinn eða bara fólk almennt og til að þetta er bara, þær eru bara fólk eins og við og það hefur bara leist. Þetta er ekkert flóknar en það. Nei, akkurat. En þið hvenær verður nýja konungkot opnað, segir? Veit ekki. Nei, þú veist ekki? Nei. En verður þetta eitthvað til þess að ég meina það verða eitthvað tafir kannski á því eða? Já, mögulega. Ég bara er ekki nú vel inn í því hversu langan tíma svona tekur og hvort þetta verður tekið eitthvað lengra, veit ég ekki. En jú, þannig að það tekur tíma að flytja og það er alls konar sem þarf að huga að varandi það bara að kaupa húsbúnað og setja upp öll kerfi og fleira. En við erum alltaf að reyna að fara í næstu viku og búin að vera þannig í svolítið langa tíma. En fyrir jól, við erum að vona október. Og er það þó bara eitthvað sem strandur á borg eða ríki eða bara það er bara alls konar alls konar hnökrar og þetta er náttúrulega aðeins flóknara þar sem við erum með rekstrarsamning við Reykjavík borg en heyrum ekki alveg undir þau þannig að þetta er alls konar bara praktískar útfærslur en annars stendur ekki áninu þannig séð það er náttúrulega þetta er örugglega einfaldasta starfsemi til að flytja það er bara rúm og bara almennt hluti sem þarf til að almenns heimilishalds og já, það er bara að koma sér inn. Akkurat. En af hverju heldur að það sé svona lítið á þessa starfsemi ég með öðrum hætti heldur en bara önnur gistiheimili? Þetta er náttúrulega bara ótti. Það er bara sem er bara búin að vera síðan alltaf og svo er náttúrulega bara viðhorfin þetta heldur bara áfram líka og til að fólk kæri sig að kynna þessu málið og yfirleitt koma svona raddir kannski helst frá fólki sem hefur aldrei hitt heimilislausa mannsku og bara eins og þetta er bara sýnt í bíómyndum og fleira ef það er eina sem fólk tengi við heimilislausa hvernig það er sýnt í bíómyndum það sem er eins og heimilislausi séu bara stanslaust að áreita mann þegar maður er út að borða og kveiki í tunnum. Já, það er bara ekki þannig. Þú veist það, já, eins og konar í konukoti, maður finnur það alveg, þeim finnst ekki þægilegt að vera út allt þegar þetta er viðmótið. Það er bara, en svo líka bara fullt af konum í konukoti sem enginn getur mögulega séð að vera eitthvað að glíma á heimilislausi. Það er líka en svo konum mætti kannski fara á biðstofuna, maður veit það ekki. Þannig að þetta er líka bara fyrirfram ákveðna hugmyndir sem eru bara rosalega skaðlegar öllum, líka þeim sem hafa þessar áhyggjur að þetta er svo mikil óþarfa ótti bara þetta er svo sko, mér finnst þetta svo fárlegt ég á einhvern veginn svona erfitt með að ná orðum utan þessa gagnrýni vegna smitsjúkdómara sem eiga að koma með heimilislausu konum og það og maður hugsa, eða þú veist manni las þetta og ég hugsa svona nei, það getur ekki verið að einhver hafa sagt þetta eða að því að manni finnst þetta svo farfætt en eins og þú segir, kannski er maður bara í eitthvað svona búblu Já, maður heldur kannski að hlutinni séu öðruvísi en það er samt ekki það áalvað að koma fólki óvart að heilbrigðis menntastarfsfólk láti svona út sér falla þú veist, það eru líka siðareglur sem þú veist, segja að það er ekki búið að fara í eitthvað manngreina álit þegar kemur að fólki sem þarf aðstoð eða bara fólk út á götu veist, það er ekki alveg það sama þegar fólk sem á að þjónusta alla í samfélaginu segir svona hluti Já, það sver eið. Já, læknar. Já, þau gera það. En hefur það einhvern tímann komið upp, nú er þú svo stóísk yfir þessu öllu saman, kannski öllu vön, en hefur ekkert svona, þú veist, komið upp bara kæra á móti eða bara fyrir, þú veist, meiðirði eða upplognar sakir eða bara fordóma? Nei, við hefum ekki Hatursorðræðu. En það hefur, við hefum ekki símtal frá bara
fólki og það var eitt sem sagði, ég ekki bara að vera með mótmæli en svo það, við viljum heldur ekkert fara á það plan. Eina sem við höfum farið fram á bara heiðarlegt samstarf og samskipti og ekki að byrja hluti svona og það gerir, þetta bara skaðlegt. Bara eingöngu. Ég sé enga jákvæða hlið á að byrja samstarf svona eða ákveða að hlutinni verði svona rosalegt vandamál fyrirfram. Og því að, við munum örugglega þurfa að eiga í einhverjum samskiptum, það mun eitthvað koma upp á, bara eins og allstaðar. Og þá óbúslega erfitt að bakka með allt þetta og ætla að fara að vinna sem eitthvað teymi. Þannig að það eiginlega tragedían í þessu saman. Já, það svolítið erfitt. En veistu, nú þetta þessi yfirlæknir eða eigandi stofunar, hann hefur lítið látið ná í sig eftir að þetta komið fram. En veistu eitthvað bara svona með almennt starfsfólk eða, þú veist, hefur ykkur haft samband við ykkur bara til þess að spyrja? Nei, ég náttúrulega ætla bara að ákveða að almennt starfsfólk deila ekki þessum skoðunum. Þá til annað kemur ljós. Bara sá sem leggur fram kæruna, fólki sem á bak við þetta fær í mínum huga bara að bera fulla ábyrgð á sem svo og því ég kýs bara að trúa því að fólk sem vinnur í samskiptum við þá sem leita til samendar sé kannski aðeins hugsi öðruvísi en þetta. Akkurat. Halldóra Guðmundsdóttir, forstöðukonur og konungjóns, þakka kærlega fyrir að koma leið okkur aðeins í sannleikan þetta skrýta mál. Já, takk fyrir að fá mig. Takk. Tók við það meira hér handa við auglýsingar. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Sælverð eftir og velkomin á Rauðaborðinum. Ég heiti Marja Lilja og hingað eru komin góðu gestir. Kallaðir hefur verið eftir aðgerðum svona til að svona leiða til leiðar. Leiða til leiðar, sem að það. Leiða til lykta. Leiða til lykta, akkurat. Langur dagur. Að náttúruvernd nái til 30% verði víkað, náttúruverndarsvæði verði víkað út í 30% hafsvæða. Hér við Íslandsstrendur, þau eru hingað komið, Sigrún Perla Gísladóttir, Valgerður Árnadóttir og Stefán Jón Hafstein sem eru öll með sínum hætti fulltrúar náttúruverndarsamtaka eða bara náttúrunnar. Það dagur íslenskrar náttúru í dag, til hamingju með daginn. Sömuleiðis, takk. Sömuleiðis. Þið voruð að koma af ráðstefnu, Vala. Já, við vorum á umhverfisþinginu í Hörpu sem hófst í gær, var allan daginn í gær og í dag. Og það búið að vera ótrúlega góð umræða þar og gott samtal. Það vel mætt af grasrótinni. Þetta þarna margir líka úr stjórnsýslunni og líka úr fyrirtækjum sem eru að sýna ábyrgð eða þurfa að sýna ábyrgð í umhverfis- og loftslagsmálum. Og já, bara heilt yfir. Gott þing og gott að það ná yfir þennan dag í dag. Íslenskrar náttúru. Og þið var eitthvað svona sérstætt sem kom fram Sigrún Perla á þessu þingi í dag sem að vakti svona, ég veit ekki, kannski bara kátínu með svona hjá þér? Já, ég var einmitt einstaklega kát og fannst það mjög hressilegt að umhverfisráðherra hafi valið það að hafið væri í brennidafli. Við höfum svolítið trassað að tala hafið, þannig að ég var allavega sjálf eiginlega bara svolítið meir að sjá smekkfullan sal í Silfurbergi. Vantaði kannski bara að sjá sjómenn og fólk í vöðlum og landhelgisgæsluna og svona líka, en það var úr alveg vel bara mjög mörgum hlutum þjóðfélagsins samankomin og eiga þetta samtal saman og svona, já, tala í lausnum meðan það mjög hressandi. Kannski ekkert, ég er náttúrulega búin að þvælast í þessi mörg ár núna í nákvæmlega þessu málefni, þannig að kannski það var ekkert endilega margt nýtt fyrir mínir og margt af þessu til dæmis bara sem kom fram fyrir 3 árum, en betra seint en aldrei, þannig að ég var bara, mjög kát að sjá að þetta væri komið svona rækilega á dagskrá og er spennt að fylgjast með framhaldinu og vonandi öll bara að vera með í því. En af hverju hafið, Stefán? Já, það nú bara komið tími til. Ég var erindreki í málefni hafsins þegar ég vann hjá utanríkisráðuneytinu
og það var alveg átakalegt hvað hafið var langt utan dagskrár stjórnmálana og stjórnsýslunar, maður uppgötaði það. Þetta ár í ár alveg einstaklega gott fyrir málefni hafsins svona vitundavakning. Þjóðaröryggisráð stóð fyrir heildagsráðstefnu fyrir árinu málefni hafsins, þar sem að bara kom fram að hvað miklu leyti við höfum dregist aftur úr í umræðu og stefnumótun og alúðir rannsóknir og svo fleira. Þessi dagur í dag var alveg frábær og nú loksins hafið bara komið á dagskrá ekki sem einhver aukaafurð heldur bara sem einn af miðpunktum íslenskri þilveru. Ég var spurt mig hvenær hvarf hafið úr þjóðarvitund Íslendinga. Það núna að koma aftur og síðan var ég fyrir hönd félagasamtaka á hafréttaráðstefnunu í Nýs, Sameinuðu þjóðaráðstefnunu í júní, þar sem einmitt verndarsvæði í hafi voru mjög mikið til umræðu. Þannig að ég sé það fyrir mér núna að eftir núna þegar stefna Íslands málefni hafsins fagnar 21 árs afmæli, þá mögum við kannski taka hana og endurskoða hana og gera framkvæmda áætlun. Já, þeir eru sammála þessu, ég held að allir bjartsýni hér við borðið. Já, maður fyllist bjartsýni þegar þetta svona sett svona rækilega dagskrá og maður sér svona marga vera að ræða málin. Auðvitað samt hagsmuna árekstrar og það sem hefur loðað svolítið mikið við okkur á Íslandi og kannski ekki bara á Íslandi að við erum alltaf að ræða málefni hafsins út frá stofnstærðum fisktegunda sem við veiðum en ekki út frá það að hafið loftslagsmál. Að annað hver andardráttur sem við drögum úr hafinu, að þriðjungur af kolefni sem við losum, það bindur hafið og að það miklu meira í hafinu sem okkur ber að vernda heldur en bara fiskistofnarnir sem svona ótrúlega mikill fókus á og það var gott að heyra það bæði frá ráðherra og frá fólki á þinginu að við erum sammála það að við þurfum að horfa á hafið með víðari sjóndeildarhring heldur bara þorskstofnin og loðnan. Ertu ekki sammála því, Perla? Jú, algjörlega og mér takk fyrir að nefna mitt 21 árs afmæli hafstefnunnar sem að mér skilst að ég nú endurinn í 5 ára fresti, minni mig, eitthvað svo leiðis. Hvað hafstefnun? Svona fyrir þeir sem ekki vita. Það var plagg sem var skrifað undir að 2 ráðherrum. Það svo langt síðan að það var Árni Mathiesen og Sif Friðleifsdóttir, umhverfisráðherra og sjávarútvegsráðherra, skrifuð undir það plagg og það var mikil vinna á bak við það. Það sem var þetta gerist eftir Ríó ráðstefnuna líffræðilega fjölbreytileika 92, Kyoto ráðstefnuna og síðan það sem að gerast í umhverfismálum kringum aldamótin, að þá mótuð stefna sem ekki bara útgerðarstefna, heldur annað og meira en síðan hefur bara mjög margt gerst, eins og til dæmis það að við erum mjög meðvituð það, þá ekki talað súrnun hafsins. Og hítabylgjurnar sem núna í hafinu á norðurslóðum og síðan þetta sem komið núna upp og Perla hefur fjallað mikið í sínum skrifum og umfjöllum, það að vernda hafið út frá ekki bara forsendum nytjastofnana, heldur líka út frá þeim vistkerfum og taka upp vistkerfa nálgun sem miklu flóknar og breiðari nálgun á allt það sem umlykur okkur hér og Norður-Atlantshafið. En mér líka, við má bara pikka upp, þú spurðir hvenær hvarf hafið úr þjóðarvitund Íslendinga og það hefur verið mér persónulega bara frekar hugleikið síðustu ár, sjálf með mikið áhuga á hafinu og þú veist, fara í stýrimannaskólan að læra að sigla og þú veist, að bara það vinum mínum þótti ótrúlega framandi sem að fyrir mér aftur ótrúlega framandi að þeim finnst, ég er íslensk, ég bý á eyju í miðju Atlantshafi, ættum við ekki öll að vera lengur búin að læra að sigla. Þannig að mér finnst það ótrúlega gaman, já, að það sé að koma tilbaka, því það var, og það ekki langt síðan það var í þjóðarvitundum okkar, það liggur grund á því, en við eigum líka bara eitthvað svona, kannski svolítið traumatískt samband við hafið, þú veist, það hafa flestar fjölskyldur mist eitthvað í sjóinn og það bara alls ekki langt síðan, þannig að þetta stað sem hrætt við, núna fleiri og fleiri sem bara synda í sjónum og eiga alls konar ánægilegar stundir með hafinu og ég held að þetta hjálpa allt saman, en líka bara, mér finnst við hafa dregist aftur úr hvað varðar menntun
menntun og annað slíkt. Sko, mér langaði alltaf að læra haffræði og verða haffræðingur. Þeir eru teljandi á fingrum annarra handar hér á landi og það er einfaldlega því það er ekki hægt að læra það. Ég fór í Háskóla Íslands og skráði mig í alla sjótengdu áfangana sem ég gat. Undir umhverfis- og auðlindafræði, það er annað mál, frábær lína, en mér finnst sko, þannig að þetta er svona, já, Hafrannsóknastofnun kannski hefur í seinni tíð meira farið, meiri fókus og meira fjármagnu sem þau fá og eins og kom fram á þingin í dag, þau eru nú þegar kannski í basli með að ná að sko sinna þessum öllu þessu stofnstærðamati og svoleiðis, en hvað þá sko að fara í allt hitt. Samtök fyrirtækja í sjávarútvegi komu núna fram daginn og fóru að höndskam okkur skattborgarna fyrir að leggja ekki meira fé í hafrannsóknir sem er rétt. Það er að segja að mættu nú finna fyrir annar staðar en allt í lagi. En það þarf að gera þetta. En sko það er alltaf sjúkt að við framleiðum miklu fleiri hagfræðinga heldur en haffræðinga. Það er alveg sama hvað ég vanda mig sko að segja fólki að mig langi að verða haffræðingur eða ég sé að læra haffræði. Það er undantekningarlaust halda Íslendingar að ég sé að segja hagfræði sem er stórkostlegt að það gæti sko ekki verið meiri uppbyggja í mínu lífi ef ég færi þangað. Og það er skortur á haffræðingum, engin skortur á haffræðingum. Það reyndar alltaf mikið af þeim sko. En ég er með svona minna pólitísk efnahagslegu skýringu á því hvenær hafið hvarf úr vitund Íslendinga. Það gerist eftir síðustu aldamót þegar framvindusaga Íslands breyttist úr því að vera sjávarútvegsþjóð. Ég var alinn uppi þá og kennt það í skólum að Íslendingar sækja sjóinn og við sækjum björg í bú úr sjónum og við ætlum að gerast útrásarvíkingar á alþjóðlegum fjármálamörkuðum og þar með var framvindusögu Íslands breytt og í pólitíkinni tók ný kynslóð stjórnmálamanna upp það merki og hafði bara ekki nokkurn einasta áhuga á slórinu. Og þetta síðan þessu er framlengt eftir hrun. Það er engi sem stígur fram og segir Íslendingar eru sægarpar og sæfarendur og allt það og við sækjum gull í greipar hafsins og núna er komið tími til að við segjum ekki bara gull í greipar hafsins heldur við lifum í og með hafinu og verðum að þekkja vistkerfi. Ég einmitt var með viðburð á þessu þingi í gær sem heitir Áhrifamáttur samtals og þar sagði ég frá því í opnunarræðu að til dæmis Andri Snær Magnason sem er nú mjög ötull í að kenna börnum umhverfi og hafið og þetta á ævintýralegan máta þannig að þau fái áhuga á því. Honum finnst náttúrulega eins og okkur mörgum finnst ótrúlegt að það sé ekki bara öll börn á Íslandi með hafið á heilanum. Að þau veit ekki allt fiska og hvali og seli og alla plönturnar sem í hafinu býr. Og þarna höfum við einmitt brugðist og allir krakkar í dag vilja bara vera ríkir. Þú veist, þetta er eins og talandi hagfræðinga og talandi uppeyju. Þau eru bara, já, hvað ætlar að vera stór? Ríkur. Og hvernig verður ríkur? Og þá bara, ég ætla að vera viðskiptafræðingur, ég ætla að vera lögfræðingur. Engin fáir ætla að vera haffræðingar af því að það er engin haffræði í skólanum, skilur já. En það er náttúrulega mjög erfitt að komast að sem nýr útgerðarmaður í dag. Þetta er lokaður heimur. En það er einmitt að því að þið nefnduð svona tráma í hérna og ég held að ég segi kannski bara svona fyrir mitt leiti þá held ég að hérna trámað og svona afneitun Íslendinga á hafinu hafi svona eitthvað með kvótakerfið og sem sagt breytingar á hérna sko atvinnustefnunni að gera það. Ég held að það hljóti bara að vera. Já, þetta er svo margt auðvitað að gerast og við erum að fara í gegnum alveg ótrúlegar samfélagsbreytingar og tæknibreytingar og allt það og Ísland er að breyta svolítið úr málbúasamfélagi sem var síðari hluti 20. aldarinnar bara torrbæjarnir og síðutórarnir og allt það og við erum að fara inn í alveg splungu nýja tíma en hafið þarf að skipa verðugan sess í þjóðarvitundinni og þar hafa bara mjög margir við skiptum búning fórum bara í einhvern allt annan búning og leikum í allt öðru leikriti sem síðan endaði mjög illa og ég til dæmis hef kynnt mér starfsemi UNESCO sem að fara út fyrir landsteina þess að núna er áratugur hafvísinda og ég þekki aðeins til þar í gegnum störfum minn og annað slíkt. Það er til dæmis ein stoð af 10 haflæsi, ocean literacy.
sem fólgið í því að rækta sambandi við hafið, að fólk almennt kunni skila á hafinu og viti út á hvað það gengur. Við þurfum heilsusamlegt hafi. Já. Og það málið í dag og ég heldur við sem að taka fyrstu skrefi núna. En hvers vegna 30%? Já, heyrðu, það frábær spurning, já. Ég var svo heppin að fá að vera á þessari ráðstefnu nota bene árið 2022, þannig að það nú komin 3 ár síðan, þessi 30% voru samþykkt, þannig að mér finnst það nú líka, það fullseint í rassinn gripið þau sem ætla fara að diskutera það núna. Það var diskuterað í önnur 10 ár þar á undan. Það var markmið fyrir árið 2020 sem hét að vernda 10% af hafi og 20% af landi fyrir árið 2020. Við erum formlega gagnvart alþjóðasamningum ennþá í 0,07% á hafi. Þannig að við náðum ekki þessu 10% markmiði, en sko vísindasamfélagið, þetta systur samningurinn líffræðilega fjölbreytni samningur hjá Sameinuðu þjóðunum sem varð til á sama tíma og samningurinn loftslagsmál og eyðimerkur samningurinn líka. Og síðan þetta eru útfæra svona allskyns markmið þar undir og við þekkjum öll frekar vel, til dæmis Parísar markmiðum 1,5 gráðu hlýnun haldin innan við það, og þetta þetta 30% markmið hefur verið talað sem svolítið systur markmið þess, og það einn á París without Montreal og eitthvað svoleiðis. Sko þau verða að fara hönd í hönd. 30%, já, af hverju 30%? Vísindanefndin sem alþjóðlegur hópur af alþjóðlega viðurkenndi vísindafólki eru búin að skoða þetta í þaula. Þau eru búin að reikna út með hversu mikið við höfum gengið á vistkerfin, hversu langan tíma þurfa þau til að lifna við á ný eða í rauninni að vera sjálfbær, að þau reynilega hrynji ekki. Þau mæltu með, og mér finnst þetta svolítið mikilvægt af því við erum alltaf að tala þessi 30%, sko tilmælin frá vísindanefndinni voru 70% vernd, svo það sé á hreinu. Og svo tala finnst mér eitthvað mega sens að við erum með það í huga, við höfum verið að ganga á hafið umfram getu hafsins til þess að framleiða. Og þá, ef maður einfaldar þetta, þá finnst hausinn minn skilur að þá ætlum við að hvíla 70% í x langan tíma og nýta 30 og þá kannski náum við upp í eitthvað svona 50-50 balans og bara að vera sjálfbær, að taka ekki meira en hafið nær að búa til. Þjóðarleiðtogum fannst þetta 70% vera allt og mikið og fóru eitthvað svona að tók hvort vísindasamfélag verið til í aðeins að koma til móts við sig og fóru að tala með mitt líka bara raunsæð markmið og svoleiðis. Vísindanefndin var til í að sættast á þá 50-50, en mist þessi 70% tala, hún svolítið góð því hún minnir okkur á að við erum búin að vera að taka of mikið. Það var svolítið, þess að var líkt við svolítið bara sparnaðarreikning í dag, við erum í skuld og þess vegna þurfum við, það er bara að vera að mæla með setja velinn á sparnaðarreikningin svo að við jöfnum út skuldina að lokum. Síðan í samningaviðræðunum þá var þetta útvatnað á endanum í 30% og það fór heil vika í það og það má alveg ríða það, hvort það sé eðlilegt, en það fór miklir kraftar og tími að ræða það að þetta eru 30% og endanum var þetta það, en með því skilyrði að orðalagið að minnstakosti kæmi þar fyrir framann og þetta eitthvað svona lítið smáatriði sem að líka það má gera meira og margir gera meira og þessi 30% þau eru mikil þegar við horfum á það staðnum að við séum í 0,07%, þá okkur vantar 2,5 Ísland að flatamáli af hafsvæði til að vernda fyrir 2030, auðvitað það mikið. Góðu fréttirnar eru samt það að svæðin eru til, það eru til mikilvæg svæði til að vernda. Við erum ekki að toga alla lögsöguna. Ef við lítum á stóru togurana þá er þetta cirka 10% af lögsögunni. Ef við skoðum líka þessa minni sem eiga að fara inn fyrir landhelgin okkar, þá erum við komin upp í cirka 16%, kom fram í dag frá fulltrúa SFS. Þannig aftur, við megum ekki alltaf bara horfa á sjávarútveginn, ef við erum að vernda 30 erum við þá nýta 70, það ekki ennþá bara mjög mikið, þannig að ég skil að fólki finnst 30 mikið þegar við erum í 0,07%, þá er verkefnið stórt og ærið, en það er alls ekki ógerlegt, við erum komin í cirka 4 landi, talan var að minnka lítillega
en núna fer við stipp aftur. Ég svolítið svona, ég ekki millibilsmaður af því ég mjög verndarsinnaður sko, en flatarmálið ekki aðalmálið, finnst mér. Nei. Alls ekki, og ég veit að þú ert alveg þar líka sko. Það hvað þess verða að vernda og hvað það verður að vernda. Og það ekki endilega að reikna með tommustokk og vistkerfin kallast á þvert á línur á landakortinu, hafkortinu, þannig að þetta svolítið svona, þetta auðvitað fínni upplausn og það alls ekki verið að banna nýtjar á sjávarfangi með vernda hafsvæða, við þurfum líka átt okkur á því. Allskins veiðarfæri eru bönnuð, önnur leið og svo framvegis sveið algjörlega lokuð, önnur eru bara nýtt á margvíslegan hátt, þannig að sko fólk á það til að hvítna að tala verndarsvæði og það má bara ekki draga þorsku sjó, það ekki þannig. Og þetta sem sagt... Þetta bara tækifæri fyrir nýsköpunni og við ætlum að horfa út frá hagfræðinni. Málið auðvitað það að við þurfum, og eins og hér hefur komið fram, að við þurfum að horfa á hafið sem sko þetta heimur vistkerfa sem kallast á og styðja hvert annað. Þetta ekki bara nytjastofnar, en þeir eru mikilvægi fyrir okkar hagkerfi og okkar fæðuöflun, en ég alveg sannfærður það að með því að útfæra það sem við erum þegar að gera og við eigum náttúrulega stimpla sem svæði algjörlega, þetta ekki gert í hérna, það ekkert gert hér, annars þar eru við bara að nýta það sem Guð og náttúran gáfu. Mér langar aðeins að segja frá því ég var þarna á hafrannsóknastofnuninni sko, og það var mikið og ég sóttist í umræður þessi máli mitt, að það alltaf komið þessi hugmynd sko, við gerum það sem við gerum á sjálfbæran hátt. Við veiðum, það ekki gert, 70% af fiskistofnum heimsins eru veitið sjálfbært eða í hámarki. Það ekki farið yfir mörkin þar. Það eru svona cirka 30% sem farið þá umfram og því þarf að breyta. En við þurfum að gera það sem við gerum á sjálfbæran hátt og síðan þurfum við að segja, og þetta var það til dæmis námukraft á sjábotni, við gerum ekkert nema sé búið að sanna þessi í lagi. Það að segja, varúðarreglan algjör. Og þá eru komin nær þessu sem við erum að tala varandi miklu víðtækari vernd vegna þess að ef þú getur ekki sannað og sem ætlar að gera sér sjálfbært og í sig í lagi, þá það ekki gert. En líka bara varandi 30%-ina því að það eru margir sem tala þetta að sko við meðum ekki hengja okkur í töluna og auðvitað margt til í því, en það breytir samt ekki því að það búið að karpa þetta í áratugi hjá sko öllum erum tala öll ríki heims nema 2 samþykktu þetta markmið. Það búið að ræða það búið að ákveða þetta. Við þurfum bara að gera þetta og svo auðvitað getum við verið ósammála hvort að talan skiptir máli eða hvað, en þú veist, þetta ekki að ástæðulausu að við ákveðum þetta alveg eins og við ákveðum að halda hlýnun jarðar innan við 1,5 gráðu. Þetta hreinlega eitthvað sem að fólk vinnur við að útfæra og sko, ég veit mörg 100 manns koma saman að Ísland hefur tekið þátt í þessum viðræðum. Þetta ekkert nýtt og ekkert að koma okkur á óvart. Við erum búin að setja þessa fundi frá því 94 þegar þetta byrjaði allt saman. Þannig að minnst það líka sko, að svona, þessi tala hún ákveðin og sko, við getum ekki einhvern veginn eitt tímanum í að ræða það. Hins vegar alveg rétt eins og þú segir að við erum búin að gera ótrúlega margt, en að við verðum að innbeita okkur líka fleiri en sjávarútveginum af því að við erum með alls konar lokanir og svæðisbundnar lokanir og veiðarfæra lokanir og hrygningastopp og við erum með alls konar verkfæri og gott fiskveiðistjórnarkerfi sem til fyrirmyndar fyrir önnur ríki. Við höfum kannski bara ekki verið að tala nógu hátt um það eða setja það inn í lög í þessu samhengi náttúruverndarlög. Þetta hefur fallið milli skips og bryggju, milli ráðuneyta af því að sjávarútvegs, þess sem fer með mál sjávarútvegs hefur ekki náttúruverndarlögin hjá sér og allt svoleiðis lagateknilegt, en það margt sem við hreinlega getum kallað verndarsvæði og mér finnst líka ósanngjarnt að við séum að banna sjómönnum til dæmis að veiða á svæðum á sama tíma og Orkustofnun fær leyfi til að leita þar að orku. Þetta ekki sanngjarnt. Svæðin sem að nú þegar eru lokuð fyrir veiðum, ef að við breytum þeim í verndarsvæði, þá í rauninni það sem við erum að gera líka bara rétt á kúrsin og segja að þetta bara lokað fyrir alla. Þau eru misströng, en nú ég að tala um þessu svæði þar sem við viljum algjörlega loka, þar sem við erum búin nú þegar að loka fyrir veiðum og sjávarútvegurinn og sjómenn að sýna að þau að virða það mjög vel, en það vita þau þetta manna best að
við þurfum að fara vel með sjóan okkar. En ráðherra hefur einmitt talað svolítið öfugt svona í þetta. Ekki þessi nýr ráðherra. Nei, það var nú í sumar að hann vildi ekki banna olíuleit. Já, það er olíuleitinni mitt og svo eru einhverja borholur svona á hafsbotni. Þau ekki komið þangað að banna olíuleitina, en þau ætla í hana. Stefnu samfylkingarinnar að banna það. Er það? Já, það er rétt hjá þér. Og síðan annað sem náttúrulega rosalegt mál, eins og við sáum Heidelberg ætlaði í malargröft á hrygningaslóð fyrir sunna land. Og þetta akkurat dæmum það sem ég að segja. Við erum með svæðið þar sem við erum búin að loka, sjómann að virða, það er búið að taka þann slag, en svo ætlum við að leyfa okkur öðrum og ég skil alveg að sjávarútgerðin sé drullu svegt út af því, en þá held ég og við líka við viljum auðvita hafa þau með okkur liði, þau sem sjóin nýta, en látum það þá eitt gilda yfir alla. Meðast Heidelberg dæmið, þeir ætlaði í malargröft á hrygningaslóð fyrir sunnaland og Vestmanningar voru brjálæðir og Þorlákshafnarbúar kusuðu út sem betur fer, muna ekki miklu þau stóðu sig vel þar en bara skuli koma upp Hafrahóp og segja nei en samt alltaf haldið áfram. En hversun það? Er þetta ekki bara stjórnlaust? Höfum við einhvern veginn? Ég meina það eru margir hagfræðingar. Það eru gróðasjónarmiðin og við megum ekki gleyma því að bara síðustu áratugi, ef ekki 100 ár, þá hafa gróðasjónarmiðin alltaf unnið fram yfir annað og talandi stærðir, sumir vilja kannski ekki tala þetta snýst ekki bara stærðirnar og svona, en bara fyrir venjulegt fólk sem veit ekki hvað stærðarhlutverk hlutföll er verið að tala þá til dæmis var manneskja frá SFS í dag að segja, já við erum bara að toga 16% efnahagslögsunar. Með bottvörpu. En 16% efnahagslögsunar er stærra heldur en Ísland. Það er 122.000 ferkilometrar. Þannig að þá, ef maður setur í það samhengi, þetta er stærra svæði heldur en Ísland sjálft, þá er þetta stórt svæði og þau tala alltaf þetta eins og þessu lítið af þetta eru bara 16%. En svo er annað sem er auðvitað að ógna sjávarlífi og sjáarbotnum sem er, fyrir utan bottvörpuveiðarnar þá eru líka bara siglingar á milli landa, flutningar á vörum sem við erum að kaupa hinga. Siglingarleiðirnar eru auðvitað frekar svona fastar í skorðum en þær eru að trufla sjávarlífið á margan hátt. Við erum að sjá það og sjávarlíffræðingar eru að segja að mikið af þeim hvölum sem hafa verið að stranda undanfæri eins og við séum grindhvalinn að koma hérna upp á strandir er út af þessum flutningum og látunum í skipunum sem eru að afvega leiða hvalina. Svo er náttúrulega bara hækkandi hitastig og annað sem við þurfum að tækla og við tæklum það líka með því að vernda hafsvæði. En nú var ekki bara innviðaráðherra sem eða atvinnu sem að ræddi það daginn þetta hætta í landflutningum og svona, en það, þetta er svona og fara aftur í það var reyndar alveg brilljant ef við getum fært stóran hluta landflutningum yfir í rafknúnar ferjur meðfram ströndinni. Það væri algjörlega brilljant. Regin munur á látunum og fjörðmengunir farið. Það væri bara svona eins og svona sporvagnum í sjó. Já, í raun og veru og hugsaðað fín samlíking, en varðandi það er margt í þessu og við þurfum að ná að tengja heilsu hafsins við atvinnustefnun okkar sem nú á að fara að móta nýja atvinnustefnu og loftslagsaðgerðir og aðgerðir líffræðilegan fjölbreytileika, allt kemur þetta saman. Það er ekkert að skilja eitt eftir utan. En því að við minnumst á atvinnustefnuna, þá er þetta mikið talað um ferðamannaðinaðinn í þessu samhengi og það er þetta, hér er risastór skip sem að ég held að séu 3 í höfn núna bara. Þetta lítur að vera áhrifavaldur. Já, það var líka talað það allan á þeim borðum sem ég var á í dag, ég veit ekki með ykkur, þetta var svona
við okkur var skipt niður í borð og maður ræða málinn þar, en þar var rætt það að það þarf að takmarka ferðamannastraumin, við getum ekki stækkað endalaust, það þarf að skoða þessi skemmtiferðaskip sem eru að koma hingað, hvað þau eru að menga mikið og hvað það er að skila okkur, er það þess virði, vegna þess að mér skilst líka að það er ekkert endilega öll þessi skip eitthvað að skila okkur neitt miklum tekjum, með við hvað við erum að fórna til að fá þau hingað í mengun og ágangi á náttúru. En það á ekki að vera vandamál fyrir Ísland að hafa talað um það á þinginu í dag, þetta svarta kolefni, það er að segja drasloljan, rusl, úrgangsolja sem er brend í lögsögu Íslands, á ekki að taka þetta í mál. Þið megið þetta bara ekki. Þetta er sódagnir og Árni Finnsson hjá Náttúruverndarsamtökunum er mjög ötull að benda á þetta, að þetta er þetta versta tegunda mengun sem fer í hafið og á ísinn, norðurskautsísinn, sem hjálpa til að bræðan. Þannig að já, það eru svona, og maður skilur ekki hvert er vandamáli við það að krefjast þess en menn gangi almennilega hafið. Við myndum ekki leyfa þessa umgengni hér á götunum. Nei. Það var ekki leyft að brenna svona eldsneyti hér. En jú, Íslandingur þykir vænt hafið og ég held að það sé bara mjög sterkt í okkur öllum og náttúruna, okkur þykir mjög vænt náttúruna okkar. Hvers vegna hefur náttúruvernd setið svona á hakanum þá í þennan tíma? Mér veist bara ekki það að setja á hakanum og ég vil nú segja, ég er loftslagsaktivistarnir, þær hafa alveg stórkostlegt verk á þessu ári. Ég segi alltaf stelpunnar en ég meina við erum stelpur Nei, en þær voru að kalla saman 120 manna þing í Háskólanum í Reykjavík og svo aftur að skipuleggja þessi umræðuborð hérna á umhverfisþinginu og ráðuneytið gútera það, þannig að þessi komin hópur sem að sko bara heimtar pláss við borðin og hérna nei, og það er, mér finnst til dæmis að því ég nú stjórnarformaður Ríkisútvarpsins, þá segir bara landverði skeyti, herðu, vill Ríkisútvarpið hissa upp sem buxurnar og fara að fjalla umhverfismál? Nei, það er mikið að gerast. Og þetta þing er þetta þá bara hérna, er þetta fjölmiðlarnir sem er ekki að fylgjast með og er þetta að miklu leyti þetta er og við, þú veist, og ástæðan fyrir því að við skipulegum þetta þing í vor var vegna þess að umhverfisverndarsinna voru að kalla eftir vegna þess að þetta var ekki á dagskrá í síðustu kosningabaráttu þetta var hvorki kannski mikið á dagskrá hjá stjórnmálaflokkum umhverfis og loftslagsmál en líka fjölmiðlar voru ekkert að nýta í það, heyrðu þið eru kannski ekki með nógu að umhverfis og loftslagsstefnu hérna. Þannig að það vantar menntað fólk í þessum efnum á fjölmiðlana. Það vantar meiri fagmennsku í fjölmiðlana og að þeir hafi áhuga. Þeir hunsa okkur ítrekkað. Ég veit ekki hvað, ég hef sendt marga fréttatilkynningar á alla miðla algjörlega hunsuð. Já, ég ekki hunsuð á samstöðinni. Ekki hjá ykkur. En því, við ætlum að fá að sýna myndband sem að samtök á ykkar vegum og fleiri settu saman svona til þess að kynna þetta verkefni með 30%. Getið þið sagt okkur svona aðeins frá þessu áður en að við Já, höfundurinn bara að gera það. Já, sko, einmitt, okkur þykir vænt hafið, eins og sagðir. Minnst Vala fór að tala stærðarhlutföllinu og svona. Við gerðum held ég þetta myndband til að hjálpa fólki að skilja hvað þetta þýðir. Þetta eru abstrakt tölur, þetta eru stórar tölur, en síðan er þetta líka ótrúlega einfalt í rauninni. Ég er sjálf búin að vera mjög virki í ungum umhverfisunum síðasta ár. Við erum búin að vera að ferðast landið núna með vinnustofunar okkar, hafið á Hundavaði. Síðasta í rauninni er fyrir norðan helgina, endilega skrá sig, Akureyri og Húsavík. En já, sko, hafið er líka náttúran okkar og á Íslandi einmitt, ég ætla bara að fara með one-linerina úr myndbandinu fyrir þau sem ekki nenna í 8 mínúturnar, það eru samt mjög skemmtilegar. Það er mjög fínar. Sko 100.000 ferkilometrar af landi, þetta er einföldtala, landið okkar er 100 og ég er búin að vera að kenna krökkum all land og þau ná þessu öll. Lögsagan okkar er cirka 760.000 ferkilometrar, við erum 7,5 sinnum meira haf en land, Ísland. Það þýðir líka ef fólk vil prósentur að við erum 88% haf og 12% land. Sko þegar við verðum komin upp í 30% á hafi sem við erum næstu því komin í á landi, þá þurfum við sjóverði. Við eigum einn sjóverð, hann heitir Erlendur Bogason og hann er stórkastlegur, hann er sjóverður fyrir Hverastrýtuna 2 í Eyjafirði. Við eigum bara 4
friðlýst svæði í hafi. Það eru Hverastrýturnar 2 og sjórinn í kringum Eldey og Surtsey, þannig að það eru nú eyjur, þannig að næstu því bara 2. Erlendur hefur verið að sjá það í áratugi, Hverastrýturnar. Sko, vini mínir vinna mikið sem landverðir á sumrin, það er mjög eftirsótt, ég er með mikið gróðurofnæmi sjálf, mér langar bara að vera sjóverður. Krakkarnir sem ég er búin að eftir landið, þau langar held ég bara líka að vera sjóverður. Mér langar að vera sjóverður. Sko, mér langar bara, já, ég sé fyrir mér að flytja inn í sjóverðirnir, þeir geti flutt inn í vitana okkar. Þetta kemur okkur aftur að sko þessari hafstefnu, hafskipulæginu sem það er að gera. Við erum búin að vera að vinna í strandsvæðaskipulögum. Hafskipulagið er þá bara það að skipuleggja efnahagslögsöguna. Þarna kemur innviðaráðuneytið inn í og það er það sem er líka skemmtilegt við þetta viðfangsefni, að þetta kemur okkur öllum við. Og mér finnst það svolítið mikilvægt. Þetta er ekki bara eitt ráðuneyti eða bara sjávarútvegurinn, þetta er við öll. Og sko, ég hef trölla trú á krökkunum okkar. Það er búið að vera stórkostlegt að tala um þetta við þau. Þau skilja þetta 0-1. Við vorum að tala um hérna að krakkar væri ekki með fiska á heilanum. Sammála því, af því ég bý sjálf í Reykjavík. Svo fór ég á Patreksfjörð að kenna krökkum þar og þau eru náttúrulega öll sömul, bara börn sjómanna en í dag, sirkabát, öll sem eitt og og ég teiknaði svona Ísland, svo teiknaði ég lögsöguna, svona töfluna og byrði eiginlega bara svona að kalla og öskra og ég teikna allt sem er í lögsögun okkar. Og sko fiskategundunar sem komu fram þar, það var mjög imponerandi. Svo líka við sama leik í Reykjavík og þá þorskur. Og fleiri fiskar, eða þorskur. Og eru fleiri fiskar, eða það er þorskur. En krakkarnir, sko, á Vestfjörðum, þau voru alveg með þetta og samanskapið þegar svo lagði fyrir verkefnið voru að teikna tillögur sem við ungum umhverfisvönnum ætlum síðan að færa ráðherra. Við erum komið með cirka 100 tillögur að verndarsvæðum. Og þetta var mjög einfalt fyrir þau, sko. Það var bara, já, meinaru, ef að teikna svo hvar má veiða og hvar á að vernda. Geða með 2 liti og ég skal gera þetta núna. Þannig að þau gerðu það. Ég gerði þetta sjálf sem, þess vegna er ég svona búin að vera með þetta á heilanum. Ég gerði meistaraverkefni mitt, teiknaði tillögu af hvernig við getum uppfyllt þetta markmið 30%. Komst að því að það er hægt. Ég fann hæglega svæði. Við erum með, það er allt kraumandi í kórallum í kringum landið. Ég vissi þetta ekki sjálf þegar ég byrjaði þessa vegferð. Ég held þeir væri bara í hlýjum sjó og við Ástralíu en það er sko stærsta kórallri við. Já, þið sjáðu myndbandinu, ég ætla ekki að segja ykkur allt. En ég glemdi að segja myndbandinu, það er lýsi myrkri. Mér finnst alltaf mjög gaman að segja krökkum það. Þetta eru svona glow in the dark kórallar. Þeir eru alveg meira cool heldur en í Ástralíu. Og mér finnst það mjög cool. Við eigum alveg, sko, ég er svolítið svona praktístengjandi. Ég vil að Breiðafjörður verði hafverndarsvæði. Hann er strandverndarsvæði. Sjórinn er ekki verndaður á Breiðafjörði. Breiðafjörður er friðaður, strand og eyjar, en ekki sjórinn. Og ég vil að við útfærum það og svo vil ég fara norður í Skjálfanda og svo vil ég taka Eyjafjörð. Og Seyðisfjörð, það er nú aldeilis samfélag tilbúið. Þau hafa náttúrulega bara tekið það upp, krakkarnir, fólki á Seyðisfjörði og hérna að því að út af sjókvíaldinu, það er að þrengja sér þar inn, það er að þrengja sér inn í Eyjafjörðin. Þannig að við eigum alveg stórkostleg svæð og það þýðir ekki það að, til dæmis að við segjum Skjálfandi, að það megi ekki sigla út og skoða hvalina og það þýðir ekki heldur það að megi ekki fara á grásleppu til dæmis. Og kannski bara meira af þeim. Já, bara, og hérna, og við förum að heimsækjum Þingvöll og förum upp á Hálendi og einmitt. Og hérna, og ég myndi helst vilja láta þetta hafverndarsvæðin á norður fyrir Grímsey. Og ég gerir mér alveg grein fyrir því að Grímseyingar, þessi sem eftir eru, ætla ekki að hætta að sækja sjóin. En við gerum þetta að verndarsvæðum, ákveðnum skilgreiningum og það þýðir líka það að hérna, þeir geta tekið álkur og sett í reykofnana heima hjá sig sem ég veit hafa og mér finnst það allt í lagi. En við umgöngust þessar auðlindir með virðingu og sjálfbæran hátt sem að stórum hluta er gert í dag. Já, einmitt. Og það er svo gott. Þetta kemur líka aftur inn á þessa blessuðu atvinnustefnu að mér finnst sko, nú talaði ég um sjóverði og það er bara saman með eins og ferðamenn sko að við erum að taka móti ferðamennum á verndarsvæðin okkur á landi og það er einmitt svæðin þar sem við hlúum allra best að aðgenginu. Við byggjum góða stíga, það eru landverðir sem bjóða fólk velkomið
auðvitað að gera það sama með verndarsvæði í hafi. Sko fólki þú veist, ef maður fer á Ísafjörð þá finnur maður að fólki þykir vænt Hornstrandir og þau eru að bjóða mann einhvern veginn velkomin, þetta þeirra verndarsvæði. Ég var í Grímsey í sumar og mikið væri það ótrúlega gaman ef að hafið í kringum Grímsey væri verndarsvæði og ég geti farið að skoða, farið í eitthvað svona lítið safn og fræðst tegundirnar sem í kringum Grímsey. Eitt svæði viðbót, sko að við erum að tala svona low hanging fruits, þar sem mitt samfélagið nú þegar með okkur og eitthvað svoleiðis, sko varðandi þetta með að banna olíuleit, að þessi tillaga hefur komið fram á þingi, ég skrifa hann líka inn í verkefni mitt, að friða drekasvæðið. Þá erum við ekki að banna olíuleit og okkur finnst svo leiðilegt að banna hluti hérna á Íslandi. En ef við friðum bara drekasvæði, því við ætluðum að fara að leita olíu, það var ákveðið að gera það ekki, en við gerðum ekki til að taka í hendina hvert öðru og segja að við ætlum aldrei að gera það. En ef við friðum það, og það er full ástæða til, þetta eru neðansjávar fjallarhryggir, og ef þið horfið á myndina Ocean með David Attenborough, þá sjáu þið hvaða neðansjávar fjöll eru og hvað þau eru auðu af lífi og verðmætt. Þannig að það er svo sannarlega ástæða til að friða drekasvæði og þá er það bara útrætt mál, þá þurfum við ekki að banna olíuleit, þá bara er það en það er svolítið, það stendur þetta sem ég var að segja frá, sko hugmyndafræðin er komin á þá braut, ef þú getur ekki sannað þessi lagi, þá máttu ekki gera það. Einmitt. Það á að vera meginreglan og það er bara í samráð með, sko það er verið að taka varúðarreglu, náttúruverndarlaga og útfæra hana til hins ítrasta. Ég held að við eigum mikla möguleika og þegar við skiljum á myndina hans Attenborough sem mjög góða því leyti, hann minnir okkur á að allir jarðarbúar eiga mjög mikið undir heilbrigðu hafi. Og við Íslandingar eigum svo sannarlega verið í fararbróti. Ég er ekkert einn af þeim sem tek heilsugar undir því að okkar svokölluðu sjálfbæru veiðar sé öllu að haft sjálfbærar. Það er, hvað var humarinn, hvað var lúðuna? Já. Það eru nokkrar aðrar tegundir sem ég get minnst á, sko. En hugmyndafræðin er rétt og aðferðin er góð, við þurfum að gera þetta rétt. Og við Íslandingar erum búin að stunda rányrkju á uppsjávarfiskum með ríkustu þjóðum heims, Noregi, Færeyjum, Evrópusambandinu og Bretlandi í áraraðir og nú er verið að skera niður kvótan á makríl og kolmunna vegna hvers? Já, veiðiráðgjöfin segir okkur að þetta séu bara hnignandi stofnar. Þessar ríkustu þjóðir í heimi, þróustu þjóðir í heimi eru búin að stunda fullkomna rányrkju árum saman. Af því þeir eru að rífast ágón, græðginni slík. Það er þetta að hella endalaust hafið. Já, það er og náttúruvernd. Það er gott að fá okkur hérna í rauðborðið. Það er bjart yfir ykkur. Ég veit ekki hvort það er ráðstefnan eða til og með dagsins en það er alltaf búið að vera mjög gaman að hafa ykkur hérna. Takk hérlega fyrir Valgerður Rodna, Sigrún Perla Gísladóttir og Stefán Jón Hafsteinn. Og við fáum að sjá myndband. Gjörðu þið svo vel. Mér langar að segja ykkur aðeins frá 30 by 30 markmiðinu svo kallaða, en það er markmið sem var samþykkt árið 2022 á COP15 aðildarríkjaráðstefnu Sameinuðu þjóðanna samninginn líffræðilega fjölbreytni. Markmiðið snýst það að fyrir árið 2030 ætlum við, jarðarbúar eins og við leggjum okkur, að vera búin að vernda að minnsta kosti 30% af hafi og landi. Ég var svo heppin að fá að vera viðstödd þegar þetta markmið var samþykkt fyrir hönd ungra umhverfissinna og er svolítið búin að vera með þetta á heilanum síðan þá. Markmiðinu hefur verið lýst við Parísar samkomulagið og markmið 1,5 gráðu. Það við ætlum að halda hlýnun jarðar innan við 1,5 gráðu og úti í Kanada þá var mikið talað að There is no Paris without Montreal, að þessi 2 markmið þau haldast hönd í hönd og eru jafn mikilvæg og þau þurfa bæði að gerast ef við ætlum að koma okkur út úr krísunni sem við erum komin í. Við jarðarbúar og sérstaklega hér á Íslandi auðvitað í miðju Ballarhafi, við byggjum tilvist okkar á heilbrigðu hafi. Hafið færir okkur súrefni sem nemur öðru hverjum andadrætti og svo færið okkur auðvitað auðlindirnar sem við hér á Íslandi höfum byggt líf okkar á þessari eyju á frá upphafi byggðar. Á ráðstefnunni þar sem að markmiðið var samþykkt af öllum þjóðum heims nema 2, þá mælti vísindafólkið með að við myndum vernda 70% af hafinu. Þjóðarleiðtogum fannst það svolítið mikið.
vísindafólki var tilbúið að semja niður í 50% og það vernda helming og nýta helming. Í loka samningaviðræðunum var það síðan útvatnað í 30% vernd með því skilyrði að orðalagið að minnsta kosti kæmi þar fyrir framann. Og þetta er mikilvægt. Ef ykkur finnst 30% mikil vernd, það var ágætt að muna að það þýðir þá kannski að 70% er við að nýta og eru ekki vernduð. En líka að 30% það er bara byrjunin. Landið okkar Ísland er það bil 103.000 ferkílómetrar að stærð en efnahagslögsagan sem 200 sjómílur út frá landi, hún er það bil 760.000 ferkílómetrar að stærð. Það þýðir að á Íslandi eigum við 7-8 sinnum, 7,5 sinnum meira af hafi en landi. Okkur gengur ágætlega á landi en við erum búin að vernda það bil 25% af landinu okkar og því ekki langt í að við náum 30% markmiðinu þar. Á hafi sagan hins vegar önnur hvar við erum eingöngu búin að friða sem nemur 0,07% efnahagslögsögunnar. Góðu fréttirnar eru þær að við erum búin að vernda mun meira hafsvæði en þessi 0,07% sem við erum búin að friða en við erum ekki búin að friðlýsa nema 4 svæði. Það eru Hverastrýtuna 2 í Eyjafirði og hafið í kringum Eldey og Surtsey. Hins vegar heill hellingur af svæðum sem eru vernduð með öðrum leiðum. Mörg þeirra uppfylla í rauninni skilyrðin að verða friðuð. Eina sem á eftir að gera að friða þau. Þetta eru svæði þar sem að veiðar til dæmis eru bannaðar og sjómenn og þau sem nýta sjóinn hafa sýnt að þau eru að virða stórkostlega vel en það vita þau sem sjóinn nýta eflaust best allra að það okkur sjálfsögðu til góða að vernda búsvæði stofnana svo að við höldum heilbrigðum stofnum og getum veitt í nákomna tíð. Mörg þessara svæða hafa svo sannarlega tilefni til að verða friðuð og telja sem friðlýst svæði í hafi. Það sem þarf til þar einfaldlega að tillögur Hafrannsóknastofnunar undir atvinnuvegaráðuneyti fara á borð umhverfisráðherra og hann friðlýsi þær með náttúruverndarlögum. Íslenska efnahagslögsagan 760.000 ferkílómetrar. 30% af henni þýða þess vegna 250.000 ferkílómetrar eða sem nemur 2,5 Íslandi að flatarmáli sem við ætlum að vera búin að vernda fyrir árið 2030. En við þurfum með þetta að spyrja okkur hvað það sem við ætlum og þurfum að vernda. Hafið í kringum Ísland, það ekki bara matarkista, það stútfullt af lífi og litum. Það vita það ekki allir en það allt kraumandi í kórallum. Við erum með kóralgarða og kóralrif. Kórallar, þeir eru eiginlega eins og bara, þeir eru hús og heimili fiskana. Við erum með kóralrif sem þá eiginlega eins og borgir. Neðansjá borgir þar sem fiskarnir eru heima, það engin tilviljun að við höfum alltaf getað veitt svona vel á Íslandi þegar af því að við erum hreinlega með stórborgir neðansjávar. Stærsta rifið sem hefur fundist í kringum Ísland heitir Gullrifið, það 15 kílómetrar á lengd, það stærra en Reykjavíkurborg en svona leggur sig. Við erum með neðansjávar fjöll, neðansjávar hryggi, við erum með háhitasvæði eins og Strýturnar 2 í Eyjafirði, það háhitasvæði líka á Kolbeinseyjarhrygg og Reykjaneshryggnum. Svo erum við með ótrúlega mikið af kalkþörungabeðum, rauðir kalkþörungar sem eins og völindarhús fyrir litla fiska til að fela sig í. Við erum með marhálmsbreiður sem eins konar leikskólar, talaðum á ensku svona nurseries fyrir litla fiska að leita sér skjóls í áður en þeir eru nógu stórir og tilbúnir til að fara út í stóra sjóin. Svo erum við þetta með hvali, allt í kringum landið og allt saman spilar þetta saman og býr til það auðuga haf sem við síðan njótum góðs af. Það af nógu að taka og þetta ótrúlega spennandi verkefni sem ég sannfærð að við getum klárað. Ég held að sé pólitískri vilji, við höfum ógrynni af gögnum. Hafrannsóknastofnun hefur gert stórkostlega vinnu og stórkostlega samstarf við sjávarútveginn. Það einfaldlega stendur í lögunum okkar efnahagslögsöguna að við njótum réttsins að fá að nýta hana en með þeim rétti komi skyldan og ábyrgðin til þess að vernda hana. Við vitum að togveiðar, þær eru skemmandi, þeir skrapa botninn. Við erum hins vegar alls ekkert að toga alla lögsöguna, það fjarri lagi.
togararnir að toga mikið á sömu slóðum. Þetta bara samtal sem við þurfum að eiga og ákveða. Kannski viljum við ákveða hvar má toga og hvar ekki. Þetta allt hugmyndir sem þurfa að koma upp á borðið og við þurfum að ræða og vera óhrætt við að ræða. Síðan ógnir sem steðja að utan úr heimi. Námugröftur á hafsbotni til dæmis nýleg iðn sem ekki ennþá farin af stað og ég held að Ísland ætti að skipa sér í röð þeirra ríkja sem hafa kallað eftir banni þar á. Við þurfum að koma okkur saman hvalveiðar, hvernig fara þær saman með vernd, erum við að vernda tegundir eða erum við að vernda svæði, ætlum við að gera bæði. Þannig að í rauninni ef við skoðum stóru togarana, þá erum við að toga sem nemur cirka 10% af lögsögunni. Einhver myndi segja að við gætum vernda 90% og ekki breytt neinu. Það eru svæði sem þarf að vernda. Við getum gert það, við erum með ótrúlega þekkingu á því hvernig við búum til verndasvæði á landi, nýtum hana í hafi. Verndasvæði, það þýðir ekki allt sé lokað og allt sé bannað, alveg eins og Þingvöllum. Við förum og skoðum Þingvelli og njótum þeirra, en við förum ótrúlega vel með það og það bara það sama sem gildir fyrir verndasvæði. Þannig í rauninni ætti það ekkert að vera neitt rosalega mikið mál að gera þetta bara og ég hlakka svolítið til þegar þetta gerast. Við þurfum öll að vinna saman, þetta kemur okkur öllum við. Núna umhverfisþing á næsta leiti og þemað akkurat hafið og framtíð hafsins. Ég vona að ráðafólk skoði þetta markmið, skoði hvað hafið í kringum Ísland stórkostlegt, takið þessu alvarlega en líka með bjartsýni að leiðarljósi því við eigum svo sannarlega svæði til þess að vernda, upplýsingarnir eru til, við þurfum bara að gera þetta. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, þá ætlum við að ræða við, ungliða, nýjan forystumann í stjórnmálahreyfingu. Jóhannes Óli Sveinsson, 22 ára hagfræðinemi, varð sjálfkjörinn á landsþingi ungs jafnaðarfólks sem framfór helgina. Hann komin hingað til okkar á Rauðaborðinu. Vertu velkominn. Takk hérlega. Takk fyrir. Mikil heiður að komin hingað. Þetta alveg production. Rauðaborðinu fyrir framann. Þetta náttúrulega snild. Þetta legendary staður. Já, algjörlega. Já, einmitt. Nú fæ ég skammir frá mömmu að hafa slett legendary. Já, mamma mín hætt því. Já, var það? Já, bara var ómikið vinna. Hún búin að gefast upp. Já. Mín ekki. Heyrðu, segðu okkur aðeins af sjálfum þér til að byrja með. Hver maðurinn? Ég heiti Jóhannes, húsvíkingur svona í grunninn, fæddur uppalinn þar. Var svo tók stuttstopp í Öxarfirði, sem pabbi minn á bóndi í 3 ár. Ég var vísu bara 1 vetur, það var nóg fyrir mig þótt að það vera ágætt. Ég þarf svona að vera í kringum fólk Svo fór ég til Akureyrar til að fara í menntaskólann Akureyri, ég tók stúdentsprófið þaðan. Svo maður komið suður núna, bý í Hlíðunum í litli rísíbúð, ásamt 2 vinum mínum að norðan. Og á öðru ári í hagfræði, í HÍ. Já. Og svo svona varðandi pólitíkin að maður byrjar þegar maður var í menntaskóla. Já. Ég hef svona sagt að lág kannski ekki alveg beinast við. Ég hefði mestan áhuga bara á fótbolta og Fortnite og svona einhverjum almennum dólkslátum En þú veist, maður fann það bara. Maður hafði skoðanir og vildi hafa áhrif. Þannig að ég ákvað að gefa kost að mér að lista samlingarnar. Og síðan þá þetta svona 8 mestamanns frítíma Já. Og mikið spjallað pólitík á heimilinu? Já. Mamma í Vinstri grænum. Satt í sveitastjórn fyrir þau þegar ég var 12 ára eða eitthvað. Þá fylgdi henni eftir allt en þú veist, svo maður bara snemma farin að hafa áhuga á því að horfa á sjónvarpið, spyrja mömmu út í þetta, hvað væri verið að tala hérna. En já, en það var ekki rætt kannski á svona mikið flokkspólitískum nótum heima við matarborðið, þú veist, meira bara, og ég held að það hefur svo holdt, bara einhver samfélagsmál, þú veist, þau beintengjast pólitík, Já, vel gert hjá þér að, myndirðu segja að vera að upplifa reykvíska drauminn? Já, það getur verið, jafnvel, En vel gert að hafa hlotið þetta kjör helgin að
sem kemur bara úr einhverju norrlenskri jaðarbyggð og ekki búin að eiga heima hérna lengi. Já, einmitt, maður svona hefur, búst ég náttúrulega búin að starfa með hreyfingarnar lengi sko, hljótu það verið að komin 5 ár núna, hef setið lengi í framkvæmdastjórn og framkvæmdastjórn UJ sem sé, starfa líka sem kosningarstjóri flokksins í Norðausturkjördæmi síðast. Já. Þannig að maður hefur svona í gegnum það fengið kynnast náttúrulega ótrúlega mikið af fólki. Já. Og svo ertu maður bara duglegur núna að tala af fólk og kynnast þeim og segja af hverju ég var rétti maðurinn í verkið sko. Já. Þannig að þú varst 21 árs gamall kosningarstjóri Samfylkingarinnar í Norðausturkjördæmi? Já, núna síðast. Varst þú börn Höllu í hennar forstaframboði? Nei, ég kom ekki nálægt því. Nei, en sérst í þeim skilningi að það oft sagt að börnin hennar Höllu hafi gert svo mikið gagn með þeirra innleggjum á samfélagsmiðlum, TikTok og allt það, og sem sagt hún hafi að hluta vegið þungt hjá henni að hún hafi vita á því að bara úthýsa valdinu þarna til yngra fólks sem hafi breikkað skalan. Algjörlega, ég meina ég hugsaði að koma inn í þetta samt svona minna kannski sem einhvern ung manneskja, ég meina ég kom ekki mikið að samfélagsmiðlum, maður mest náttúrulega bara í einhverju praktík sko, skipuleggja dagskrá, skipuleggja viðburði og halda utan með þetta allt saman sko. Og ég held að það sé líka svolítið mikilvægt sko, við viljum koma ungu fólki að í öllu, þú veist bæði svo kosningarstjórastöður að það skiptir máli að ungt fólk sé að fá greitt fyrir sína þáttöku í stjórnmálum, en líka þú veist að á listum, og það er ekkert af því að þau eru bara ungt fólk skilur, sérstaklega eins og fyrir okkur í U og við erum bara búin að með okkar starfi að skapa mjög hæft fólk og sem er peppað og jákvætt og kemur kannski með svona nýjan anda inn í þetta oft. Þannig já, ég held að ég hef ekkert verið meira svona einhver ungu manneski heldur sko aðri sem að tóka þátt í kosningateiminu skilur, en svo var þetta miklu leið til ungt fólk sem var í kringum þetta. Þingeyska blóðið, það er stundu sagt að við þingeyingar, það sé loft í lungunum. Já, einhver andi. Einhver andi? Já, maður náttúrulega með, ég er 8 ára úr Bárðardalnum, við erum þekktir fyrir að vera svona frekar mikla hamleipur sko, og kom okkur hratt á stað og lítið stoppa til að hugsa stundum. Ég held að við alla komum vel sko. Þið er gaman að tala af fólk og... Já, það hefur bara verið... Tengjast fólki. Já, það hefur verið gegnum gangandi alltaf, ég menna maður það bara verið kringu fólk og bara sama hvað var, þá tók maður þátt í því sko, ef það var þú veist, maður alltaf mikið í fótbolta og var með sinn hóp þar og svo var það nemendafélagi í menntaskóla og þeir eru yngri og var að leikfélagið. Maður er alltaf þurft að taka þátt í ykkur sko og vera með fólki í einhverju verkefni. Já. Mér skilst að það sé ekkert allt og auðvelt að vera ung manneskja í dag ef við berum það saman við hlutskipti ungs fólks umliðna áratugi. Það er náttúrulega ákveðin svona heimsenda ótti sem vomir yfir okkur. Við höfum kannski vilsvoltið að leið í samskiptum, samfélagsmiðlum og svoleiðis, erum að kannski að reyna að rata út úr því, en svo bara svona beinhörð staðreind sem að truflar mín 2 yngstu börn sem eru 15 og 17, að það er svolítið uppi sá skilningur hjá mörgu ungu fólki á Íslandi núna, ef það átt ekki efnaða foreldra þá verður bara ekki séns fyrir því að kaupa þér húsnæði og lifa sjálfstæðu fjárhagslegu lífi. Skilja, ég held að þú hefur þetta á síðustu árum hérna á Íslandi og örugglega annars staðar líka, þú veist, fara að skipta meira máli hverja manna maður er. Og þá sérstaklega því að það er mjög erfið stað á húsnæðismarkaði og það er mjög dýrt að komast inn á hann. Ég held samt að í gegnum tíðina hafi kynslóðir oft upplifað sig, þú veist, að þau hefði að vera núna heldur en þá og ég held að svona, þótt að áskoranir séu aðrar, þá hafa alltaf verið einhver áskoranir sem okkur tekist til að takast á við. Já, þú hafnar sjálfsvorkun sem alibæ. Já, eða bara að maður verður svolítið að reyna að vera jákvæður og finna lausnir sko. Í staðinn fyrir að festast í því að verkefni sé svo stórt að
það sé eiginlega ekki tækt að gera sko. Já, nú ert þú í stöð til þess, þú ert svo heppin að Kristrún Frostadóttir sem þú lítur að þekkja ágætlega og þau í forystu Samfylkingarinnar, hún er rótamanniska í ríkisstjórn. Þess var svolítið saknað við svona upphaf þessa þingvetrar að það væri ekki meira rætt leiðir í húsnæðisvandanum, ekki síst fyrir ungt fólk. Verður þetta eitt helsta baráttumál þitt? Já, sko í stjórnmálaályktun sem við samþykktum á landsþingi þar erum við að kalla eftir að í vetur á þessu þingi verði klárað alveg regluverk utan með Airbnb og stórtæka húsnæðisfjárfesta. Þetta er eitthvað sem skiptir ungt fólk miklu máli, þegar við viljum að húsnæði sé að nýtast ungu fólki og einhver bú í því sko. Það skiptir miklu máli. Ég vil hafa áhrif á þetta líka bara með því að fylgja ungu liði stefnu Samfylkingarnar og inn í ungt jafnaðarfólk til að taka þátt í samfélagsmálum. Þannig held ég við getum komið þessu líka til betri vegar sko. Að ég veit líka, þú veist, að því eins og nefnir, það er fullt af hlutum og fullt af áskorunum sem standa fram fyrir ungu fólki og maður heyrir það út frá þessu að ungt fólk hefur skoðanir. Þóttu kannski ná ekki alltaf að setja það í sko samengi við bara, já, ég hef þessar skoðanir og þess vegna ég taka þátt í þessum flokki en þau hafa skoðanir á bara samfélaginu og hvernig það er þróast og maður hefur fundið mikla grósku í þessu og við þurfum að virka þetta og gera fólki ljóst að ungt jafnaðarfólk farvegur fyrir þessar skoðanir og með því að byggja upp sterka hreyfingu hjá UJ, byggja upp sterkan jafnaðarflokk á Íslandi og þannig getum við á lengri tíma náð árangri í þessu og mörgu öðru sko. Þannig horfi ég svolítið á þetta. Þetta er ekki þetta er svolítið stór mynd sko. Er mikil umræða umhverfismáluninni þinni selju því margir halda fram að það hafi orðið mikið bakslag þar, kannski COVID hafi átt þar nokkuð þátt og svo hafi fókusin einmitt farið á þessi stríð þarna Úkraínu og svona og við séum svolítið sko að venjast aftur ósjálfbæri hugsun að það sem að skipti máli í dag sé einhvern veginn stóra málið og við höfum ekki bjargir til að pæla allt og mikið í morgundeginum. Það er líka rætt að umhverfis- og orkumálaráðherrann sem kemur úr ranni Samfylkingarinnar, hann sé svona stóriðju sinnaðri og virkjanaglaðari heldur en sumir myndu vilja sjá hann. Þú sagðir að mamma þinn væri í VFG, var það ekki? Jú, hún var reyndar á umhverfisþingi í gær og ég hitt hana í kvöldmat og hún sagðist að hún hefur verið meira ánægð með Jóhann Bál eftir það heldur en fyrir. Hún er náttúrulega mikið náttúruverndar og veit svona allir fókus sé þar svolítið. En margt VFG fólk hefur nú haft áhyggjur af þessum ráðherra og hefur verið að ræða það og skrifum það undanfarið. Hvað svona já, bara svo ég byrja þá aftur, er mikil umræða umhverfismálin hjá þér og þinni kynslóð? Eru áhyggjur? Ég held að sé miklu minni umræða umhverfismál heldur en var og ég held að stafi bara miklu leita því að fólk stóð náttúrulega mikil baráttu þarna 2020, 2019 þar sem að loftslagsmótmælin voru. Greta Thunberg. Já, Greta Thunberg og þarna en svo sáum við bara ekki neitt gerast sko. Ég held að fólk hafi svolítið mist þróttinn og fólk hefur náttúrulega minni tíma til að vera að spá í einhverjum framtíðamálum eins og loftslagsmálum og einhverjum sem við sjáum ekkert, þú veist, það verða engar raunverulegar breytingar þar á bara svona þegar að vextir og verðbólga er svona há þegar að erfitt að komast inn á húsnæðismarkaðinn þess vegna held ég ungt fólk að byrja svolítið minna að spá í þessu. Ég held að í kringum mig sé bara umræðinu mynda svipið og í samfélaginu almennt sko. Ég held að þessu jafn margir sem hafa áhuga áhyggjur af þessu og svo gerist bara almennt sko. En ræðið þið mikið útgjöld til varnarmála sem er að aukast og svona hvort Íslendingar eigi að vera eins og þjóðir í kring eða hvort við eigum að reyna að hamra á sérstöðu okkar eins og gert var áratugum saman og í því fólst að Íslendingar þurftu eiginlega aldrei að opna veskið fyrir einu heldur létu bara aðra að sjá þessa litlu fámennu þjóð svolítið á hjara veraldar. Já, sko ég held að það er náttúrulega skipta skoðanir um þetta innan hreyfingarinnar og líka bara meðal ungs fólks almennt. Ég held samt að fólk hafi svolítið áttar sig núna. Við þurfum að vera svolítið raunsæ á stöðuna og taka ábyrgð á okkur meira sjálf. Við getum ekki alltaf treyst á að Bandaríkin verða annað til þess að verja okkur og við viljum vera örugg ef til einhvers kemur og ég held að
og felsvarið í auknum útgjöldum til varnarmála og því að gangaði einhverju leyti sömu götu á Evrópuríkin. Já, það finnst mér og ég held að ungu fólki finnst það almennt og ég held að þau skilji bara að þessi varnarmál, þessi auka útgjöld til varnarmála, þetta ekki hermenn með byssur, skilur. Já, ég vona ekki að Nei, þú veist, þetta líka bara Sumir vilja það nú. Já, sumir vilja það, en ég held að það sé nú svolítið svona. Það allavega langt gang til að svo umræða held ég verður að einhverju alvöru. En maður verður svolítið smeykur sko þegar það var í fréttum síðustu helgi, þá var talað að þurftum að kaupa dróna til þess að verjast einhverjum árásum Rússa mögulegum úr Kabáti eða eitthvað, ég veit ekki. Og í innviðagæslunni að þeir gætu skorið á kapalstrengi, lamað okkur allt svona. Sko það liggur alveg fyrir, finnst mér, að við erum dvergríki, við höfum ekki efni á að umpóla hvorki samfélagsgerðinni né fjármála áætlunum ríkisins í þessa veru og hefur það ekki alltaf svolítið verið svona keppikefli ungs fólks að vera friðelskandi og tala fyrir öðrum lausnum heldur en vaxandi útgjöldum til hermála og Sko þetta náttúrulega óþægilegt að ræða þessi mál, þú veist, og verði það alltaf í íslensku samfélagi, að því að okkur finnst þetta svona, þú veist, við höfum ekki mikið þurft að ræða varnarmál, höfum verið heppið með það og höfum ekki heldur þetta að eyða miklu peningum í þau, en ég held að fólk sé svolítið að, þú veist, átta sig á, við getum ekki alltaf verið súkkulaði, sko, og ég held að ungt fólk sé alveg þar, þú veist, við getum verið friðelskandi og auðvitað erum við það, og Ísland á að vera friðsæl þjóð og herlaus þjóð held ég að flestum finnist. En við þurfum samt að horfa bara stöðunni eins og hún er og við þurfum að tryggja öryggi bæði bara þjóðuna núna og framtíða kynslóða og það skiptir bara gífurlegu máli. Og minna útgjöld til varnarmáli okkur verður náttúrulega alltaf talsvert minni heldur en hjá öllum öðrum þjóðum sem við berum okkur saman við. Ræðum með ESB. Já. Þú vilt væntanlega hafa göngum í ESB? Ég er Evrópusinni, en ég hef samt maður hefur alveg orðið minna harður í þeirri afstöðu á síðustu árum heldur en maður var en ég er bara spenntur að þjóðan fá að kjósa þetta spenntur að sjá samning en ég þarf algjörlega að vita hvað stendur í þeim samning á en ég ákveð hvort ég vil í gangin í Evrópusambandið eða ekki maður náttúrulega líka kemur bara að norðan þar sem að mikil áhersla á sjávarútveg og landbúnað. Ég hef trúið að við getum náð góðum samningum í þeim efnum, en ef þið verði ekki góðir, þá mun ég kjósa á móti. Já, þannig að fyrir þér snýst þetta fyrst og fremst úr lýðræði. Já, og líka bara að bæta hag Íslands. Ég vil gangi í Evrópusambandið til þess að bæta hag Íslands. Já. Sko, það er þetta með skort á samkeppni. Við upplifum það ár eftir ára að hér sé ekki virksamkeppni á alveg ótrúlega mörgum sviðum. Og svona þeir sem eru mest að tala um ESB í kringum mig núna, það er fólk sem að trúir því að til dæmis samkeppni bara á bankamarkaði, tryggingamarkaði, inn í því felst þá að það er komið nýr gjaldmiðill, það er komið hagkerfi sem erlendir aðilar treysta. Íslenska krónan er svo sem ekki fýsileg nema fyrir einhverja áhættu geðsjúklinga sko í fjármála heiminum utan Íslands og það er svona svolítið vonum það að það var hægt að brjóta niður, þú veist að tala um ofurvexti áðan og eitthvað svoleiðis. Það er náttúrulega ótrúlega lítil samkeppni á mjög mörgum sviðum hér á Íslandi eða engin og það er margt sem bendir til fákeppni, það er margt sem bendir til samráðs. Og þetta er svona það sem ég heyri oftast plús það að vextirnir færu niður, við gætum gert framtíðarplön, það er einhver festa og öryggi með heildrænu, hagrænu sem sagt, Evrópusamstarfi. Eru þetta líka þeir kostir sem að þú heyrir mest í kringu þig? Já, ég meina algjörlega. Ég held að fólk sem að vill gangi í ESB horfum mest til þess að efnahagslegu þátta sem að krónan er ekki nú stöðug, evran er stöðugri, við erum líka borga frekar háð þjónustugjöld í íslensku bönkunum, bæði vegna smæðar og líka bara því að það er einmitt minni samkeppni sko. En ég meina við göngum ekki til Evrópusambandið á morgun, við lögum ekki efnahagsástandið núna með því að ætla ganga í Evrópusambandið sko. Og ég held að það skiptir líka máli, við þurfum að rædda þessu sjálf allavega í bili.
þótt að við kjósum með Evrópusambandið sko. Skiptir líka máli hvað allans framtíð foreldrar sjá fyrir sér þegar kemur að börnunum þeirra sko, og hagsmunum barnanna. Og það er náttúrulega búið að vera einhvern veginn þannig að bara sko, ef þú vogar þér að minnast á ESB og fer að tala jákvætt Evrópusambandið, þá var það nú alltaf þannig bara fyrir einhverjum áratugum og þú varst bara skotið niður, sko, hvort sem átt fjölmiðlamaður eða bara einhver sem skrifaði grein í mokkan eða eitthvað. En það er augljóslega náttúrulega önnur umræðan, annað andrúmsloft og væntanlega tengist af því að tveir stærstu flokkarnir í ríkisstjórn eru báðir jákvæðir gagnvart Evrópusambandinu. Já, líka bara svolítið önnur orka yfir þessu ríkisstjórn sko. Ég verið mjög ánægð með hvernig hún leggur áherslu á að sko eiga bara samtal hlutina og að reyna að sameina þjóðina og byggja á samstöðu og ég held að þetta sé mjög mikilvægt. Við þurfum að brjótast úr því að vera alltaf að ræða ESB annarkvort bara þetta er hræðilegt eða þetta er frábært sko. Og það er líka mikilvægt fyrir ungt fólk að við getum átt eitthvað samtal þetta, raunverulega bara hvað stendur okkur til boða, hvað getum við fengið, hver eru kostinni, hver eru gallanir, til þess að fólk getur tekið meðvitað ákvörðun. Og ég skil ekki, ég meina alltaf að tala að núna sé vera að æða á stað með, þetta er bara búið að segja, við munum kjósa 2027 hvort að við hefjum umræði við Evrópusambandið, svo tekur það við og svo einhvern veginn setna munum við kjósa samningin þegar hann liggur fyrir. Ef að þjóðaratkvæðagreiðslan samþykkir aðildarviðræður 2027. Þetta er mjög góðu fyrirværi og við erum að nýta hann til þess að eiga þetta samtal við hagsmunaaðila, við þjóðina og á svona á einhverjum umræðu grunni sko, frekar en einhverjum rópunum. Já, einmitt. Þú hefur sagt í ræðum að þú viljir fjölda framleiða sjálfsörugga einstaklinga. Hvernig gerir maður það? Sko, í fyrsta lagi þurfum við að fá fleira fólk með okkur og það er sem ég svolítið tekið eftir UJH. Áhugunarhreyfingunni hefur verið að aukast. Fólk er meira að mæta viðburði á þess að hvernig maður hafi sko hittu áður eða viti af þeim og við þurfum að virka þetta fólk bara til þáttöku í hreyfingunni. Fá þau inn og hvetja þau til að taka sér ábyrgð og taka þátt. Ég var að koma frá Noregi, ég var þar þegar kosningarna voru. Þar voru að vinna með unglingahreyfingunni þar. Þau eru mjög markvisst að þjálfa sitt fólk, bæði í því að koma í pontu, rökræða og svo bara tala almennt við fólk. Og maður sér þetta skila bara miklum árangri. Maður sá það á þeim, þau eru bara sjálfsörugg, þau þora að taka samtali við hvert sem er og ekkert óhrædd við að trufla fólk. Þau eru bara að efla lýðræðisvitund, skilur, það er svo mikilvægt. Og við fylgdist líka með forseta unglingahreyfingarnar þar, taka þátt í pallborði með Jónas Gahr Störe og formönnum tveggja hægri flokkana þarna stærstu og forsetum unglingahreyfingar þeirra. Þannig að ég heldur þurfum að efla þetta ungu fólki á Íslandi, að vera óhrædd við að tjá skoðanir sínar og vera svolítið sjálfsörugg og tilbúin í þetta. Mér finnst þú líka frekar flinkur að koma fyrir því orði. Varst þú í Morfís fyrir Emma? Eða? Já, ég reyndar kefti Þú reyndar að gera það? Já. Það er oft. Tapaði móti menntaskólanum í Reykjavík þar. Já. Að vísu voru við betri, sko. Já, og er þetta dómaraskapall? Já, svolítill, held ég. Þeir hafa legið með heimamönnum? Já, þetta er bara svona alltaf verið að berja á landsbyðinni. Svona er þetta. Nema kannski, sko, þegar þú ferð út á land og þar er heimadómgæsla sem að nýtist heimaliðin. Já, maður náttúrulega er heima á Völshúsleikum, reyna að ná þeim öllum heima, sko, og við fengum fáum oft góða vítaspyrnur, svona. En ég ætla aðeins að það var aðeins fjallað það, sko, að hverju hún stallaði innan að drósi í hlé á einhverjar kosningar. Já. Og hversuna var það? Já, hún dregur sér í hlé, dregur frambóðið tilbaka morgunin til þess að hún vildi í rauninni frekar fylgja hreyfinguna baku nýjan forseta heldur en að búa til einhverja fylkingar, sko. Og ég meina þá erum við heppin að fá að njóta hennar krafta áfram í framkvæmdastjórn. Hún ætla að vera jafn lengi í þessu og ég og við höfum fylgst svolítið að, þannig að það er gott að geta haldið því samstarfi áfram. Já. En ég held ég þurfa að spyrja þig af því að þið eruð í staksteinu mokkans í dag. Já. Varstu búin að sjá það? Nei. Þar er því haldið fram, sko, að þið hafið ályktað eitthvað gegn loga háskólagjöldin. Já. Það hafi farið illa
í forystuna. Það hafi þá verið á ábyrgð fyrri formanns. Já. Hún hafi lent í ónáð hjá Kristrúnu. Kristrún hafi tekið völdin og það allir þurfa að ganga í takt innan Samfylkingarinnar og það skýri þessa hrókeringu. Jáhá, þeir eru sniðir á mokkanum. Ég meina, þetta náttúrulega bara þvæla. Þetta þvæla? Já, algjörlega, frá A til U. Ég býð mig fram að því að ég vil hafa bjóða fram mína sín til þess að stækka hreyfinguna. Og þetta náttúrulega bara þvæla. Það var engin neitt pirrað af okkur fyrir að gagnrýna hækkun skrásetningargjalda. Það gerir sér allir grein fyrir því að það er fullkomlega eðlilegt. Og ef ég hef verið forseti og þá hef ég gert slíkt hið sama. Logi veit það, við þekkjumst ágætlega eftir kosninga bara til Norðausturkjördæmi. Hann veit alveg að ég hef gagnrýnt þetta. Og Kristrún veit það væntanlega sömu leiðis, sko. Og nei, þau voru ekkert að potast í þessari kosningu. Enda, já, ég veit í hvort að Lilja hefði þá farið að draga frambóðsinn tilbaka ef að svona hefði verið. Ég held hún hefði frekar staðið keik. Já, þannig að mokkin hallar réttu máli í þessu. Úf, nú er þetta náttúrulega gamalt orðfæri fyrir mig. Já, einmitt, fyrir ekki að þetta kemur fyrir. Já. Mokkin fer ekki rétt með. Nei, nefnilega bara bulla. Já. En þeir gera mikið af því og það er bara gaman. Það skapar umræðum UJ. Já, mokkin og bara skemmtilegt að mokkin sé að fylgjast vel með þessu. Mokkin í grjótari stjórnarandstöðu núna. Já. Og þótt að mig ýmislegt fjölmiðlinn segja, þá kannski þá er það kannski ekkit endilega slæmt að við séum með fjölmiðla sem í grjótari stjórnarandstöðu. Nei. Mér finnst svona leiðinlegt að þessi góði fjölmiðl hafi ákveðið að vera svona grímulaus síðan að ríkisstjórnin tók við. Mér finnst það bara leiðilegt að ég hlusta mikið á hlaðvörp frá mokkanum og les mbl.is, sko. Og svona eru þarna fjársterkir aðilar bakvið. En ég meina, ég er samt ekki hrifinn af því þegar stjórnmálamenn eru mikið að hlutast til í hvað fjölmiðla fólk segir, sko. Þeir hafa það bara eins og þeir vilja. Ég verð að gefa þér það að nú þegar við spjöllum saman, þetta er tekið upp í hádeginu. Já. Á þessum ágæta þriðjudegi. Klukkan 12:24 og mér finnst að segja sitt minni slagkraft mokkans en áður að þú hafir ekki frétt af þessu. Já. Það hafi enginn verið búin að láta þau vita. Ég var nú bara í tímum núna fyrir hádegi, kannski ekki verið búin að minnast á þetta, sko. En samt að einhver tíman hefði nú verið 20 skilaboð frá einhverju fólki. Algjörlega. En ég meina þú veist, svona er þetta að þeir hafi verið, að mér finnst allavega mjög grímulausir í því að gagnrýna ríkisstjórnina og segja ýmislegt og mjög augljóst hvaða þeir voru ekki hrifnir af stjórnarskiptunum. Þannig að maður tekur bara minna mark á þessu. Já. Ertu til í að nefna mér kannski svona núna þegar fer að líða lokum hjá okkur einhver svona önnur hagsmunamál ungs fólks sem þið veist varða miklu að setja á oddinn en þau sem við höfum nú þegar rætt? En þau sem við höfum nú þegar rætt, sko. Það sem að mér finnst bara augljóst núna, það er vextur og verðbólga. Sama hvernig tala við hjá ungu fólki, þá er þetta bara skiptir mestu máli. Og þetta þarf að klára. Þú veist, hún ætla að klára þetta alltaf. En við þurfum að ná vöxtum verðbólga niður og við viljum að ríkisstjórnin sé með einbeitt í því. Annað náttúrulega býður svolítið á meðan. Það þarf að klára þetta að koma skikki á húsnæðismarkaðinn, klára alveg regluverk utan með Airbnb og stórtaka húsnæðisfjárfesta. Og svo er náttúrulega geðheilbrigðismál. Geðheilbrigðismál, já. Hjá ungu fólki ekki síst. Ungt fólk hefur mikla ágjörð því. Við höfum verið að horfa upp á aukið ofbeldi meðal ungmenna. Við sjáum í könnunum að stúlkum líður verð, strákum gengur verð í námi og eru oft svolítið bældir. Og svo náttúrulega bara sé hræðilega atbyrði út á landsbyggðinni sérstaklega. Þar sem er mjög augljóst að með betri geðheilbrigðisþjónustu og aðgengilegri geðheilbrigðisþjónustu hefði verið hægt að grípa inn í. Er þetta að vísa til sjálfsvíga? Sjálfsvíga og ofbeldismál sem að koma upp. Og við horfum svolítið þetta. Það er ekki nóg líka bara að þjónustan sé gjaldfrjáls, þótt að það sé gott mál í grunninn, sko. Heldur þurfum við líka bara að efla opinbera geðheilbrigðisþjónustu. Og mér finnst það mjög mikilvægt. Mér finnst ekki mikilvægt endilega
að hún sé gjaldfrjáls en hún sé bara innan opinbera heilbrigðiskerfisins og kosti þá í samræmi við það og sé aðgengilega öllu ungu fólki og þá sérstaklega allt land. Mér finnst sérstaklega eins og Austfirðir með mjög slæmt aðgengi að geðheilbrigðisþjónustu. Og einhvern veginn enginn að fjalla það fjölmiðlar hafa ekki sterkar rödd og í þeim efnum út á landi eins og var hérna í eina tíð og svona. Einu sinni vorum við með svæðisútvarp lifandi útsendingu hverjum einasta degi frá Austurlandi, Norrlandi og víðaðan land. Og svo náttúrulega fórum við eins og stað með skólasálfræðinga að þeir ætti að vera í öllum skólum. Man heyrir að maður tala ungt fólk að það nú kannski ekki alveg að virka sko. Nei. Þannig að það þarf að bæta úr þar sko. Bara þannig að ungt fólk hafi svolítið greiðan aðgang að sálfræðihjálp. Já. Það skiptir bara ótrúlega miklu máli. Já, Heyrðu, þetta búið að vera ljómandi gott spjall. Jóhannes Óli, vinir þínu kallaði Jóla. Já, ég hef verið kallað það bara síðan ég mann eftir mér. Jóhannes Óli, þetta er náttúrulega svona gamla kallað nafn sko. Já. Betra að vera bara Jóli, ferskur. Ef þú myndir ef þú hefði metnað til þess og síðar myndir svo stundir enn upp að þú verið ráðherra í ríkisstjórn hérna á Íslandi, heldur þú að þú myndir ennþá vera Jóli? Obba er oft kallið Obba ennþá. Já, ég get alveg kallaði Jóli, en ég færi nú alltaf að setja eitthvað svona, ef maður færi viðtala myndir nú að standa Jóhannes Óli Sveinsson. En jú, ég held ég verið kallaði Jóli alveg til að ég bara rekka upp af sko. Já. Ætlar að reyna að vera þú sjálfur allar tíð og láta ekki mengast af völdum og áhrifum og uppgangi? Já, það er að sjálfsögðu markmiðið sko. Það er markmiðið. Já. Ég menna maður bara að gera þetta í þágu samfélagsins, skilur. Ég menna að vera forseti ung sjálfur, þetta er bara ógeðslega mikið sjálfboðavinna. Og ég er að gera þetta bara því ég vil fá ungt fólk með okkur, taka þátt í samfélagsumræði og virkja þau. Og ég held að það skiptir mest máli og það er svona gott að nýta þennan vettvang kannski, segja ungu fólki, menn það er bara spennandi hluti framöndan. Ef þú er áhuga á samfélagsmálum, það er UJ vettvangur fyrir þær og farvegur og þar getur haft áhrif og líka bara það finnst gaman að kynast skemmtilegu fólki. Þetta er gaman? Þetta er hryllilega gaman. Það eru bara akkurat held ég bestu lokaorðin í þessu spjalli. Ég óska þér góðs gengis. Takk fyrir að koma með skömmum fyrirvara. Já, minnstamál. Og vonandi bara verður tíður gestur hér við umræðuborðið hjá okkur. Já, það er nú gaman að koma aftur. Er það ekki? Þetta er skemmtilegt. Takk hérlega, Bjössi. Sömuleiðis. Mitt Jóli og Bjössi. Jóli og Bjössi. Þeir kveðja í bili. Við hérna höfum þetta þá ekki lengra. Jóli og Bjössi þakka hlustendum og áhorfendum samfylgdina í kvöld. Minnum á það að við förum hér aftur í loftið klukkan 20 annað kvöld, þá í beina útsendingu með fréttatíma sem tekur 45 mínútur og síðan rauða borðið í framhaldi af því. Eins og aðra daga frá mánudegi til fimmtudags minnum ykkur líka á styrktarbaukin að ef þið hafið gagn og gaman og fylgist mikið með samstöðinni en hafið ekki lagt fram til þess að viðhalda vexti samstöðurinnar þá, og eruð aflögu fær, þá er góð hugmynd að líta við á samstöðin.is og finna hnapp þar sem að þið skrolli niður, þar sem ástendur áskrift og styrkja samstöðina með mánaðalegu framlagi lægsta fjárhæð aðeins 2.750 krónur. En við þökkum fyrir okkur í kvöld, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.